Nii, hakkame pihta. Tänasel ettekandel on kaks osa. Video te nägite ära juba, see oli kohustuslik osa. Nüüd tuleb teine kohustuslik osa. Et loomulikult Helmese ootus on rääkida meie suvekoolist, mis kannab nime Helmes Summer Bootcamp, mis toimub juba teist korda 10 aasta jooksul. Siis me hakkasime seda planeerima. Ja ma ütlen kohe ära, et see on suurepärane üritus. Küsige kõikidelt osalejatelt, kui te ei usu. Et natukene ka kuupäevadest. Eesmärk on siis see, et vahet ei ole, kui algajad olete või kui vähe te agiilsest arendusest teate või meeskonnatööst teate. Kindlasti kandideerige. Meil on nüüd hetkel on jagatud igal pool informatsioon. Ka siin on link, kuhu klikkides saab täpsemalt infot. Registreerimine käib. Registreerimisel me soovime teilt paari infokildu, kontakti. Ja siis saadame täpsema ankeedi, kus te saate rääkida, mida te täpselt tahaksite õppida, mida te teinud olete, et me saame aru saama, kus te oma kogemustega asute. Ja kui me hakkame kokku panema meeskonda selleks aastaks, siis me tahame, et see meeskond oleks tõesti, et see dünaamika klapiks. Nii öelda hundid, lambad ühes ruumis ei tohiks olla. Ja me teeme hundi tahaks ühe tiimi, kui vaja on, ja lammast lambaid me võtta, ärge muretsek, ei ole lambaid, ei tule kedagi. Et, ja siis koerte jaoks teise tiimi. Ja kuna me saame valida ainult 10 inimest, siis kogu see taust info, mida ankeedist küsitakse, ja me kutsume päris hulk inimesi intervjuudele, et see on oluline meile, sest tõesti see kuu aega, terve see kogemus, peaks olema oluliselt parem ja huvitavam kui puhkus. Et esimene osa on registreerimine ja 21. märts esmaspäeval saadame me välja test ülesande, see peaks olema siis järgmine esmaspäev. Test ülesande lahendamiseks on 2 nädalat. Ütleme nii, et professionaal lahendab selle ära poole päevaga või ühe päevaga. Ma arvan, et tudeng esimene, teine, kolmas kursus võib minna paar päeva, 3 päeva, 4 päeva. Ülesanne on, usaldage mind, põnev, koosneb hästi erinevatest etappidest, et te saate vastavalt oma oskustele alustada lihtsamast ja aina minna keerukamaks. Ja nendele, kellele ajudel ikkagist on veel õhku on alles, siis saate ka natukene tegeleda algoritmide ja optimeerimise ülesannetega. Et meie ise me koostasime ülesandega, meil vastused selleks ei ole, et seal me ootame üllatajaid. Ilmselt ühe käe näpude peal tulevad need üllatajaid. Ja ärge sellepärast muretsege, et igal ühel on võimalik midagi sealt selle ülesande puhul teha, midagi saada, midagi õppida. Isegi kui te suveülikooli see aasta näiteks ei soovi tulla. Ja pühapäeval 3. aprill on siis teist ülesande tähtaeg, kus me hindame ära need ja valime välja inimesed, kes tulevad intervjuudele ja siis paneme kokku meeskonna. Aga natuke, mis seal bootcampil siis toimuma hakkab? Sest et ka meie armsad konkurendid, nimesid ja nimeta, teevad ju suveülikoole. Et kuidas me eristume? Uskuge mind, iga firma ja ettevõtte formaat on erinev. On see siis hea või halb, eks te peate ise kohale minema? Palun, Jürgen, võta istet. Esimesed read on julgetele. Mida me seal teeme? Esialgu toimub tegelikult meeskonna kokku töötamine. Et üldse aru saada, kes me seal oleme, miks me siia tulime, millised me oleme. Ja aru saada, mida see tarkvara arendus tähendab. See ei tule pikk loengute seeria, küll aga iga valdkonna ekspert, täielik praktik, tuleb ja räägib, mis tema valdkonna on see siis analüüs või arhitektuur või disain, mis väljakutsed seal on, kuidas see päris elus päev välja näeb mõnes lihtsas projektis või mõnes väga suure väljakutsega rahvusvahelises projektis. Lisaks räägitakse agiilsetest metoodikatest, nende juurutamistest ja minu pool on katta natukene see tiimi dünaamika ja psühholoogia, et kuidas tegelikult saavutada suurepärast meeskonnatööd ja tiimi. Meil käib alati töö ja vile koos. Vile käib tavaliselt peale tööd. Ja siin on väiksed pillid, et kus oli kardisõidus, ma ei ole kindel, kas meie võitsime või tudengid võitsid. See oli ka oluline. Kõik said pärast šampust juua. Üks väike pildike sellest, kuidas igapäevane töö välja nägi. Kõigil on 2 monitori loomulikult. 2 silma, 2 monitori. 2 kätt, 2 monitori. Sealt see loogika tuleb. Ja tegelikult see on nagu väga agiilne meeskonnatöö. Koos kõikide nende murede ja väljakutsetega, millest ma täna oma põhiettekandes rääkima hakkan. Rääkides ka õhupuudusest näiteks ühes ruumis on ju. Lisaks on ka sellised viisakamad hetked, kus saab ennast hästi tunda ja pärast seda otsustada, kuhu klubis edasi minna. Et neid võimalusi on hästi mitmesuguseid.
ja ma soojalt soovitan, registreerige, vaadake sellele testiülesandele peale ja kandideerige. Kaotada pole midagi, kõige hullemal juhul saate te suve ülikooli, saate metsikul hulgal kogemusi, et kui te CV hetkel on tühi, et 13 aastasena müüsin jäätist, 14 aastat töötasin ehitusel, te saate sinna juurde, ma luban vähemalt 20 punkti endale, mida te kõike olete teinud selle kuu aja jooksul, mida te kõike olete kogenud. Ja kui mina samamoodi ettevõtjana või tööandjana vaataks sellele peale, et sa oled Helmes Summer Bootcampis käinud, tead, ma võtan teid tasuta tööle kõik, kes te seal osalesite. Ei tegelikult, Aha, see on hea point, nüüd ma tuli meelde. See on nüüd selline veider asi, aga me maksame selle osalemise eest, sest et tegelikult on see ju praktika nime all. Eesmärk on anda praktikat ja kuna me teame, et te konkureerite kõigi muude tegevustega, puhkamisega ja kellel on mingi suve töö või muu asi, siis vähemalt võiks olla ju väike piletiraha, natukene peoraha, et kõik need detailid on kirjas selle samal aadressil. Kindlasti minge vaadake, jagage, tundke huvi, et see on suurepärane võimalus. Nii, koosluslik osa on läbi, lähme nüüd selle juurde, mis mind huvitab. Isiklikus plaanis siis. Ja täna siis lubasin rääkida agiilse arenduse psühholoogiast ja DNA-st. Hästi, hästi põnevad sõnad. Psühholoogia, DNA. Ma oleks võinud veel mingid ägedad sõnu juurde panna ja mõtlesin, et kaks on nagu selline limiit. Jälle, kaks ilma, kaks kõrva, kaks märksõna. Et räägime natukene endast ja miks see psühholoogia mida üldse huvitab. Ma olen üsna pikalt olnud IT-valdkonnas. Tegelikult ma ei ole nii vana, ma lihtsalt alustasin hästi noorelt. Ja mis ma olin siis 12-13. Ja ma olen tegelenud hästi paljude erinevate nii-öelda dissipliinide ja ametite ja selle tõttu saanud väga erinevaid kogemusi. Alustades, tegelikult ma algusel olin arvuti õpetaja üldse, 15-aastasena õpetasin 6. klass kuni 12. klass. Uskuge mind, 6. klass on kõige hullem. See on tõsine peininde. Ja hakkasin programmeerima, sain vähe targemaks, sain arhitekti tegevusi maitsta, hakkasin analüüsi tegema, nii IT kui ärianalüüsi, projektijuhtimist, kvaliteedijuhtimist ja kõiki neid kombineerides ma nägin, et kõik need rollid on niivõrd vajalikult, ilma ühe või teiseta ei saa hakkama ja samal ajal mul oli uudisimu kõige nende vastu ja sellest tulenevalt ongi mul kogemuste pagas hästi kirju, hunt kriimsilm, või kuidas oli vahva rätsep, et ma olen, võiks öelda, universaalne abimest, teen kõike, mida ei oska. Ja haridusest ka, et osad inimesed ei usu kogemust, usuvad paperit. Kaks paperit on mul IT-valdkonnast, üks on saadud siit samast IT-kolledžist, millele ma väga tänulik olen. Teine on ärijuhtimine, rahvusvaheline, praktiline, vähem teooriat. Ja kolmas, mida ma olen ise vabastajast õppinud 3 aastat neurolingvistilist psühholoogiat, et aru saada, kes see inimene on, kuidas meie mõistus töötab, miks see nii on. Ja see kõik on vajalik ja oluline selleks, et aru saada, mida tähendab meeskonnatöö ja agiilne maailm ja agiilne arendus, kus see võtmesõna on tegelikult meeskond, millest täna ka juttu tuleb. Sest kõike ülejäänud võite te nendest raamatutest lugeda. Mina räägin seda, mis ridade vahele ja raamatute vahele jääb. Natuke ka enda kogemusest, et kokkuvõttes jutustan küll, et võib-olla on iga päev üks päev olin analüütik, teine päev progeja, et noh, see väga midagi ei näita tegelikult. Et mul oli võimalus osaleda hästi suures rahvusvahelises projektis, väga suure väljakutsega, mis kestis paar aastat. 1 miljon eurot eelarvet, ehk et ei olnud päris ühe nädalavahetuse, nii-öelda Garage 48 projekt. Ja mis selle eriti keerukaks tegi, oli fikseeritud aeg ja raha. Ehk et kui sul öeldakse, et sul on aega 3 kuud, et saavutada mingisugune tulemus, aastat saavutada teine, ja sul on öeldud, et meil on raha nii palju. Täpselt nii palju. Ei grammi rohkem, ei grammi vähem. Aga samal ajal, mida vaja teha on, see selgub töökäigus. Me teame, kuhu me tahame jõuda, aga see on nüüd selle agiilse arenduse iseloome omapära. Et tegelikult meil ei olnud aastate pikkust eelanalüüsi või detailanalüüsi tehtud. Ühe slaidiga Helmesest. Eestist te ilmselt olete kuulnud, üle 200 töötaja, arenduskeskused, 2 riigis, 70% meie tööst on eksport, rahvusvahelised suurkliendid, peamised Euroopas, mõned Ameerikas. Ja selline naljakas fakt ka, et Helmes on Eestis esimene registreeritud IT-firma, sama päev registreeriti veel,
aga meie olime neist esimene. Ja miks Helmes ja agiilne arendus kokku käib? Kuna hetkel on meil üle 30 meeskonna, siis iga aasta Helmese keskkonnas luuakse 5 uut agiilset meeskonda. Mis tähendab, need väljakutsed, millest ma täna siin räägin, on meil iga aasta 0-5 meeskonda. See on väga ühtepidi põnev ja teispidi siis me oleme seda valu näinud igast asendist. Millest me siis täna räägime? Need, kes ikka aru ei saanud. Me räägime agiilse arenduse vajadusest, kus see tekkis lühidalt. Nende põhimõtetest selgitame neid natuke lahti. Käime läbi mõned metoodikad, mis on tuntumad ja räägime nende valukohtadest. Üritan kasutada reaalseid näiteid, kuigi see aeg on väga piiratud. 1,5 tundi minu jaoks on nagu kuidas on selle äädiga kärbse eluiga. Ja üritan ka rääkida oma nii-öelda erinevate tehnikate sügavamast sisust. Mis seal tegelikult taga on? Miks öeldakse, et tee nii, aga kuidas see välja nii töötati? Ja mis siis juhtub, kui sa ei tee nii? Teed teistmoodi, teed poolikult, et aru saada sellest tagajärjest ja tegelikust kavatsusest. Ja nüüd ma tahaks natukene teid tundma ka õppida. Orav siis esindab ja agiilsust, mulle õudsad meeldivad ilusad loomapillid, sellepärast ta seal on. Ma ei hakka ükshaaval küsima, ärge muretsege. Mõelge korra, millist agiilset metoodikat te tunnete. Ja ma küsiks nii, kes teist teab X-Speed ekstreemprogrammeerimist? Andke ühe käega pole märku. Nii, üle poole teavad. Kes teist teavad Scrumi? Andke palun käega märku. No kõik peaaegu teavad. Okei. Kes teist teavad Kanbani? Nii, alla poole teavad. Kes teist teavad liini? No siin on 10%. Te olete väga, väga kõva publik on ju. Nüüd ma küsin teist küsimust. Millisel määral te seda tegelikult teate ja tunnete? Ja millisel määral te olete seda rakendanud? Ja palun tõske nüüd kõik, kes te seda tunnete ja teate, kõiki need agiilised metoodikad, millest me täna räägime. Üks käsi nendel, kes arvad, et nad on selles algaja, oodake. 2 kät need, kes arvad, et nad on selles kogenud. Ja 3 kät need, kes on kurud. Okei, enamus on algajad. No kas mõni julgeb 2 kätte tõsta? Oo, üks kuru on, ei ole kuru, kus kolmand, ai, ma ei näinud seda kolmand kätt, okei. Okei, siis mul on põhjust edasi rääkida. Ja nüüd te samamoodi, et saaks natukene käsi liigutada, palun näidake 5 näpu süsteemis, kui agiilseks sa ennast kokkuvõttes hindad. 5 on siis nagu maksimum, eks ju, 1 on miinimum. Olge hea, tõske käsi kõrgele, et teised ka kõik näevad. Ärge olge liiga tagasihoidlikud. Kurul on ainult 4 või? 2 käe peal saaks 10. Hea küll. Aitäh, et kui ma nüüd selle väikse ettekande lõpetan, siis ma arvan, et te saate kõik ise ennast hinnata, kas see 1 näpp või 5 näppu on see asjakohane või mitte. Et mina ei tund siia, et teile mingit hindamist teha. Väga lühidalt ajaloost. Enne agiilsuse levikut tuli ühel hetkel peale nagu kulutuli või viirus. Kõikide nii-öelda erinevate uuringute põhjal enamus IT-projektidest ebaõnnestus. On see number siis 80% või 70%. See sõltub tegelikult, kelle käest küsida ja milline see projekt oli ja mis valdkonnas. Ja siis öeldi, et nüüd tuleb agiilne arendus ja see päästab maailma, sest agiilne arendus tahtis ju leida lahendust nendele probleemidele. Aga et aru saada, millest see projekt tegelikult koosneb, kes need osapooled on, sest tahes tahtmata enamus teist on seotud vähem või rohkem IT-valdkonnaga, tõenäoliselt enamus on seotud tarkvara arendusega. Ja ma räägin teile meeskonnast, siis meeskonnast mõistmiseks peaks aru saama, kes sinna kuuluvad. Arendusmeeskond, ehk see klassikalised arendajad, testijad, analüütikud ja mõned teised rollid, on ainult 1/4 tegelikult sellest projekti osapooltest. Teine osapool loomulikult on see äri. On see äri tellija või on see siis tootejuht, kes seda valdkonda teab? Pole vahet, kuidas me seda nimetame. Kolmas osapool loomulikult on need kasutajad, kes reaalselt hakkavad seda mis iganes teenust või toodet kasutama. Ja neljas osapool on partnerid. On need partnerid siis seest või väljast või keegi, kes mõjutavad selle tulemust. Ja kui me räägime ebaõnnestumisest, siis peaks ka aru saama, et kelle pärast see nüüd siis ebaõnnestus. Kes aitas kaasa, kes ei aidanud kaasa.
väga tihti juhtub see, et me vaatame ainult enda tuba ja enda toa probleemidele leiame lahenduse ja siis kannatame ära, nagu Märt Avandi laulus, kõik selle, mis väljaspool toimub. Või vastupidi, süüdistame kõiki teisi ja ütleme, ise oleme suurepärased. Mina väidan, et need ülejäänud 20%, mis õnnestusid sellepärast, et need meeskonnad või tiimid nii-öelda said aru, mis tegelikult see probleem on. Said aru, kuidas seda lahendada. Neil olemata, omamata ühtegi agiilset nii-öelda nimepärast tehnikat või metoodikat. Lisaks tõenäoliselt need, mis õnnestusid, olid piisavalt väikesed projektid. Ehk et peamiselt ebaõnnestusid just nimelt suured projektid. Ja kui me räägime natukene kose mudelist ja waterfallist, mis on klassikaline nii-öelda vanakooli metoodika siis, ja võtame nüüd selle agiilse arendusmetoodika, siis kui me vaatame peale, mis seal erinevus on, nüüd on mulle hea võimalus joonistada, mulle väga meeldib joonistada, ma ei ole selles väga hea, aga siis kose mudelis, te kõik olete näinud neid samme, siin on analüüs, siin on disain, arendus, testimine, paigaldus ja kõik edasi. Ja suurim erinevus, mida siis teil ka koolis on õpetatud ilmselt, on see, et kose mudelis tehti analüüs 100% lõpuni. Ehk et üritati näha kõike seda ette, mida meil vaja läheb, kuidas me selle lahendame, ja jättes kõrvale kogu selle asja, mis toimub kõrvaltoas, mis toimub maailmas, mis toimub sinu kasutajate peas, sinu klientide peas, võeti ette, et tänase seisupõhjal vaatame tuleviku 3 aastat ennustame. Antud juhul nimetan seda analüüsiks, on ju. Tegelikult see on ju ennustus, see on nagu kohvi paksu pealt näha ette, mis juhtub 3 aasta jooksul. Väike näide ka, kes on õppinud äri või majandust, siis räägitakse sellisest ägedas sõnast nagu strateegia. Ettevõtte strateegia ja strateegia tähendab on ju pikka ajaline mingi plaan, valmisolek muutustele, kuhu me läheme, miks ja nii edasi. Ma küsin teid tihtsalt, kes arvab, et strateegia peaks olema 25 aasta strateegia, andke käega märku. Või 10 aasta strateegia, võite anda käega märku. Nii, Rommi arvab, et 10 aastat on okei. Üks tütarlaps veel, kahjuks ma ei tea su nime veel. Väga hea. Nii, Natalia, aitäh. Kes arvab, et strateegia on 5 aastat? No, tõuseb rohkem käsi. Kes arvab, et strateegia on 2 aastat? 3. Natalia on väga paindlik, iga kord tõstab käe. Aitäh. Nii. Ja kes arvab, et strateegia on näiteks 1,5 aastat? Natalia tõstab jälle käe. Mis on õige või vale vastus? Kogu see mõtlemine, mis vanasti toimus, kui ei olnud kiireid muutusi. Maja ehitamine on mitmu tuhat aastat vana nii-öelda valdkond. Ja kõik teavad, mida seal tuleb. Tuleb fundament, seinad, katused ja kõik muud asjad. Tarkvaraarenduses, aga tehnoloogia ja see muutus on väga kiire. Nüüd, mida õpetatakse konkreetselt, käisin Soomes ülikoolis, käis Ameerika õppejõud, üks India väga tark härrasmees meile rääkimas, ütles, et ta on strateegiat õpetanud 20 aastat. Ja maailmas muutuste kiirus, ehk siis võiks öelda, see on siis mingi kiirendus, midagi taolist, on kasvamas. Ehk see, kui kiiresti asjad muutuvad, ise enesest kiireneb. Ja sellest tulenevalt see strateegia pikkus, mis on mõistlik, aina lüheneb. Ja IT-valdkonnas, agiilse nii-öelda arendusega seotud valdkonnas, ja meil on siin üks juba nüüd enam mitte startupi esindaja, on ju, teab, et ta ei saa 5 aasta strateegiat teha. Marko on nii, on ju. Sa ei saa 5 aastat ette näha. Sa teed plaani võib-olla aastaks, reaalselt võib-olla 1,5 aastat. Ja sellest tulenevalt kõik see, mis oli vanasti muutus, ja saadi aru ka, et IT-valdkonnas oli täpselt samasugune sümptom, sama probleem. Nüüd oli 20% projekte, mis tegelikult õnnestusid. Mis seal siis teistmoodi olema? Ma küsin hästi lihtsalt ette rutates. Kas agiilses arenduses disaini ei tehta või arendust ei tehta või testimist ei tehta või paigaldust ei tehta? Tehaks on ju. Kõiki täpselt samamoodi. Mis siis erinevus on? Kasutame teist värvi. Erinevus on see, et enne mõistmist tehti siin mingisuguseid 3 aasta tükke, üritati ette planeerida. Ja agiilses arenduses tehakse meil nüüd 1, 2,
nelja nädalasi tükke. Hästi lihtsalt öeldes, ülejäänud kõik on ju samamoodi kose mudel. Lihtsalt me ei planeeri enam 3 aastat ette. Ja need, kes tegid täpselt samamoodi väiksemaid tükke, neil kõik õnnestus. Sest et see vea, viga ja probleem ei tulnud välja suure pauguna seal projekti lõpus 3 aasta pärast, vaid võib-olla tuli 1-2 kuu pärast. Ja siis oli võimalik midagi parandada. Ehk et siin ei ole toimud revolutsiooni. See sisu on tegelikult üsna sarnane, küsimus on etapi pikkuses. Ma pärast räägin ebaõnnestumistest ka. Aga tasub aru saada, et see ei ole see, et üks või teine. Ja see on see nüüd see psühholoogia ja DNA, mis tegelikult seal on muutunud. Ja küll, ma jäin siin jutustama, aga selleks te siin meie kutsusetega. Räägime natuke edasi. Mida maailm on õppinud? Ja need maailma õppetükid kehtivad igas valdkonnas. See ei ole seotud IT-ga. Miks tänapäeval tekib innovatsiooni rohkem või seda nii-öelda märgatakse rohkem? Sest erinevate valdkondade inimesed, on see siis läbi IT või millegi muu või mingisuguste inkubaatorite ja süsteemide, satuvad kokku. Ehituse, IT või bioloogia ja füüsika või kombineerige, mida tahate. Ja kahe valdkonna kurud tulevad kokku, räägivad üksteisega, mõistavad, et neil on päris sarnased probleemid ja samal ajal täiendavad üksteise lünkasid, need halli arasid. Sealt on see, kus see innovatsioon tekib. Ja vanasti käis üks kõva lahterdamine. Bioloogid on siin, ajaloolased on seal, füüsikud on seal ja siis nii-öelda samamoodi nagu administraatorid arendajad on kuskil eri nurkades. Täpselt sama probleem. Vahet ei ole, on see IT-agiilne arendus või on see mingisugune teine ehitusvaldkond. Ja maailm on õppinud, et tegelikult projektid ei ebaõnnestu mitte tehnoloogia tõttu, vaid puuduliku inimeste vahelise koostöö tõttu. Selles kirjutas väga hästi Tom DeMarco, ja ta kaasautor nimi tuleb meelde, Peopleware raamatus. People nagu inimesed ja where nagu hardware või software. Täielik klassika, palun lugege ja kes on vähegi arendust teinud, ma arvan, et on nõus 90% sellest ja saavad ära kustutada selle, et see on kirjutatud Ameerikas ja kõik tahavad nurga akna peal istuda kuskil kõrges buildingus. Et see osa ei kehti ilmselt Eestis. Meil on neid suht vähe. Inimeste vaheline koostöö. Ja see oli see siis, mida IT-valdkonnas kirjutati. Ja mida veel on maailmas õpitud, selliste asja nagu IT-projekti tegelikult sisuliselt ei eksisteeri. Tegelikult on ju kõik äriprojektid. On ju, keegi ei tee ju IT-d IT pärast. Keegi programmeerimise pärast või testimise pärast. Okei, tudengid teevad seda. Aga päris maailmas ei tee seda keegi selle pärast. Ja sealt tekib ka see frustratsioon ja üksteise... nii-öelda mitte armastamine äri ja IT vahel, kui tundub, et üks teeb ainult oma asja ja teine teeb ka enda asja. Me teeme ju ühist. Ühiselt otsime lahendusi. Meil on lihtsalt raske üksteist mõista, aga üksteise mõistmine ongi ju efektiivne meeskonnatöö ja koostöö. Kolmandaks, uus reaalsus, mis on juba tükk aega olnud, on see siis, et äri ja IT on partnerid ja mõlemad saavad aru, okei, see on äriprojekt, aga me ei tee seda ju lihtsalt äri pärast. Meil on keegi kasutaja, keegi klient, kes seda äri vajab. On see siis teenus või toode, mis iganes. IT on vahend, läbi mille me saame väga palju asju automatiseerida, teha mugavamaks. Võtame lihtsaks, kas või internetipank on kõige lihtsam näide. Ja tegelik eesmärk on siis luua sellele lõppklientile väärtust. Lõppklient, pange tähele, on alati inimene. Kõike me teeme tegelikult inimeste pärast. Ehk äriprojekt, tehnoloogia kui vahend ja me teeme tegelikult seda inimesele. See on ka see põhjus, miks 10 aastat tagasi tuli uue revolutsiooniga kasutaja mugavus ja kasutaja kogemus ja kõik need asjad peale. Nüüd on see juba selline tavaline teema, kõik teavad seda, vähesed oskavad. Ja kasutaja mugavus, kasutuskogemus, väike kõrvalepõige, on puhas psühholoogia. Kõik, kes te mängite Facebookis oma Mafia Warsi või Farmville või mis iganes, nendes firmades töötavad 100 psühholoogi, kes teavad, kuidas teid konksu otsa võtta, et te unustaksite peretöö ja lapsed ja kõik muu ja keskenduksite tegelikule väärtuse loomisele Facebookis. Hea küll, üks halb nali oli jälle ära. Te võite mulle alati märku anda, et meelis viimane nali. Hea küll, õnnestumise edutegurid.
enne kui üldse kuhugi mujale minna, me peame aru saama, et me teeme õiget asja. Kas me üldse teeme õiget asja? Progejad kukuvad progema, ärimehed kukuvad skeemitama, kasumit arvutama. Kas üldse selle lõppkliendile seda on vaja? Ja õige asi, Scrum räägib sellest, XP räägib, creating value, tegelikult see õige asja ongi see, et me looksime päriselt väärtust. Aga tehnoloogia on põnev, tead, äri on põnev ja siis unustatakse ära see õige asi. Kui seda pole kontrollitud, siis on projekt juba ebaõnnestunud. Edasi pole üldse mõtet mõelda. Ja päris raske on aru saada seda, et kas me teeme õiget asja või me oleme juba unustanud ja mõtleme, kuidas oleks äge, millise tehnoloogiaga ja raamistikuga seda asja lahendada. Õige asja tegemise eelduseks on kompetentne ja kogenud äritellija. Ja ma ütlen ausalt, neid on vähe. Neid on vähe, nii nagu maailmatasemel arhitekte on vähe või maailmatasemel kasutajakogemuse disainerid on vähe. Nii on ka kogenud äritellijaid vähe. Ja sealt hakkab juba projekt algusel viltu kiskuma. Sest ega meie, me oleme kõik normaalsed inimesed. Ega see kogemus ei tule plaksti üle öö. Ja ega mõistust ka meile plaksti üle öö juurde ei anta. Me töötame sellega, mis meil on. Meeskonnatöös muidugi on oluliselt rohkem võimalusi. Ja nüüd räägimegi meeskonnast. Meie üldjoontes, enamus meist, ei saa mõjutada äritellijat. Sul on see äripartner, kes seal on, on tal kogemused nii nagu on. Me saame ainult loota, et tema väärtuside suhtumine on õige. Aga kogemust me talle juurde anda niisama ei saa. Mida me küll aga saame mõjutada, olles meeskonna liige, on meeskonda. Ehk esimene kõige olulisem asi, mida enamusel meist on võimalik mõjutada, on sobiv meeskond ja selle testimine. Ja miks nüüd see muutus maailmas, paradigma muutus nagu toimis või öeldi, et agiilne arendus on see, mis päästab, ongi meeskonna nii-öelda muutus. Ja kuidas meeskond käitub ja omavahel koostööd teeb muutus. Ja alles kolmandana tuleb protsess. Seega, kui te lahendate valed probleemi, siis Scrum teid ei päästa. Kui teil ei ole sobiv meeskond, siis Scrum teid ei päästa. Või XP, või Kanban, või Lean, mida iganes. Need ei päästa teid. Need on ainult vahendid. Ja siin nendel kolmel teemal võiks öelda, on kilomeetre vahet. Mina panin nad küll siin poole sendise vahega. Aga tegelikult see on make it or break it, kogu see teema. Ja kui me võtame sammu tagasi, ma julgen väita, olles ise näinud seda ja kogenud, kui teil on hea meeskond, siis kolmanda punkti juurde ei ole vaja minna. Nad ise leiavad selle, nad ise avastavad selle, nad ise loovad selle. Ja igal meetodil, tehnikal, metoodikal, raamistikul, kuidas iganes te nimetate, on oma koht, kus ta on tõhus ja mõjuv. Ei ole sellist asja, et waterfall on halb või Scrum on hea. See on kõik konteksti põhine. Sellest me räägime lähemalt. Seega on ära tõestatud, et meeskonnatöö on way, way olulisem kui ükski protsess. Ainult meeskond saab olla agiilne. Protsess ei ole agiilne. See on ka jälle sisuline, sügavam tähendus ja arusaam. Kui keegi rakendab Scrumi, see ei tähenda seda, et ta on agiilne. See tähendab seda, et ta rakendab Scrumi. Nii heas kui halvas on. Ja agiilsuse eesmärk ongi luua see efektiivne keskkond meeskonnatööks. See peamine valu, mida me saame muuta selleks, et tegelikult projektid ja eesmärgid saavutataks. See on see eesmärk. Kõik need protsessid, asjad tulevad alles palju hiljem. Kõik nüüd te võite korra võtta ühe sekundi mõtlemiseks, kas meil on sobiv meeskond või ei ole. Ja uskuge mind, ükski protsess teid ei päästa. See aitab. Romi, mis... Ja küll. Aitäh, väga hea kiire tagas seda. Sa oled väga agilne. Ja nüüd teile väike küsimus. See on väga oluline. Teeb küll nalja, sest see loom seal mulle õudselt meeldib. Loom küsib, et kas keegi on sulle lubanud, et efektiivse hype word, agiilse meeskonnatöö loomine või saavutamine, et selle saavutamine on kiire, mugav ja lihtne. Agiilsus ise tähendab kiire, lihtne, paindlik, väle, korra varsti kordan, aga see, et sinna jõuda, see ei ole, ei pruugi olla lihtne, kiire, mugav. Mina väidan enda kogemuse põhjalt.
et see vana waterfall, palju mugavam. Sa tead alati, et äripool on süüdi, kui sa IT-s istud. Ja sa tead alati, et IT on süüdi, kui sa äripoolel istud. Mingit vaidlust ei ole, kõik on nõus. Sul on oma koht, mina teen analüüsi. Sa tuled minu juurde ainult siis, kui sa tahad analüüsi. Tagajärjed on sinu vastutada. Kes on kvaliteedis süüdi? Testija, sest tema on viimane lüli, on ju. Tal ei ole kedagi süüdistada enam. Kui süüdistad kasutajad, et ta vigu leidis. Hästi mugav tegelikult, on ju. Ja kui me nüüd teeme muutuse, siis ilmselt muutus ka mugavus. Taheti saada paremat tulemust. Ja selle tõttu ongi, et agiilne arendus tegelikult nõuab meilt rohkem. Nii mitmeski võtmes, millest me kohe räägime. Ja kõik lugesid seda väikest selgitust kõrval, on ju, et ma ei ole drop inimene. Seal all on tõlge ka. Nüüd, kes teist, kasutame PowerPointi fantastilist featuuri, kes teist reaalselt on IT-meeskonna, arendusmeeskonna osa? Olge hea, näidake käega. Ma ei mõtle äripoolt, ma mõtlengi nagu IT-meeskonna osa. 10-20%. Okei, mõned käed tõusid veel. Hea küll. Kas ma võin küsida, kes ei tõstnud käed? Palun tõske käed. Ja olge head. Kus, mis meeskonna osa teie olete? Tudengid. Tudengid, selge. Kas on mõni tudeng, kes ei ole IT-meeskonna osa, et toob näiteks, kelle osa tema on? Kus ta kuulub? Üks julge, rohkem pole vaja. Palun. Maksuamet. Maksuamet ei ole meeskond. On, loomulikult on, jah. Aga ma mõtlesin seda, et ettevõtte organisatsioonina, et kas sa oled siis äripool või oled sa IT-pool, aga mitte arendusmeeskonnas. Selge, väga hea. Jällegi, minu halvad naljad, see on teie peas, tuleb see vale tõlgendus. Minu kavatsus oli püha ja puhas. Nii, see on ka üks osa, esimene asi, mida psühholoogias õppisin. Kõik see, et teie tahate mind karistada, kaikaga peksta, on teie peas, teie probleem. Mina olen siin, minul on kõik korras. See te peate ise endaga tegelema. 3 aastat õppisin, see asi sai kohe selgeks. Nii, meeskonnas vajalikud kompetentsid. Me räägime nüüd tarkvara arendusega seotud meeskonnast. Küll aga see laieneb natukene rohkematele teemadele. Esimene on meeskonnatöö korraldus. Te näete, et ma pole ise panud ühtegi rolli. Ma pole öelnud, kes seda teeb. Tegelikult pole vahet, kes seda teeb. Tähtis on, et sellega peab keegi tegelema. On see siis kollektiivne vastutus või karistus, on see individuaalne. Vahet pole, peasid, see on tagatud. Kuidagi peab see olema ära korraldatud. Inimeste projekti arendusprotsessi ja meeskonnade juhtimine. Ja nüüd need, kes arvavad, et inimesi pole vaja juhtida, nüüd kus ma olen igapäevaselt tegelenud inimeste meeskondade juhtimisega ja äri juhtimisega, pea 8 aastat suures mahus, inimeste juhtimine on olemas ja jääb olema. Lihtsalt see vana tõlgendus, et see tähendab mina käsin ja sina teed, see nii-öelda tõlgendus on ajast ja arust. Aga inimesed vajavad juhtimist. Ilusamad sõnad selle jaoks on inimeste ootuste juhtimine, nendele eesmärkide seadmine, kokkuleppimine, läbipaistust, tagasiside, aga see kõik on samamoodi juhtimine. Juhtimine ei võrdu käskimine. Käskimiseks ei ole ajusid vaja, kõik oskavad öelda, tee ära. See ei ole juhtimine, see on kõige madalam tase. Kui ahvid oskaks rääkida, nad ka käsiks meid. Eks ju? See on siis kõigile väike mõtteharjutus. Ma sain sellest üle teie saatega. Teine punkt on IT-äri analüüs. Miks ma panen IT ja äri? Siin on 2 poolt. Kui me lahendame probleeme tehnoloogiaga, siis selgelt tuleb aru saada, mida on äris tarvis, miks seda on vaja ja mõelda sinna sobiv lahendus. Samamoodi, mida tehakse, kuidas tehakse. Aga see on analüüsi osa. Teine teema on tehniline disain. Lihtne näide, kui sa ehitad silda, keegi peab tugevusarvutuse tegema. Keegi peab materjalid valima. Keegi peab aru saama, et hiljem, kes see disainer paneb sellele iluse glitteri ja glämmi peale, et see tegelikult ka kannab ja ära ei kulu. 3. on see arendus või siis ütleme nii-öelda ehitamine. Ja see on see, kas meil on nende tehnoloogiate, materjalide, raamistike jaoks kõik oskused meeskonnas olemas. Vahet ei ole, on see siis front-end, back-end, andmebaas, integreerimine, mingisugune kryptoloogia, turvalisus, kõik need asjad. Selleks peavad ju kompetentsid olemas olema, ühel või teisel viisil. Kui kuskil on auk, siis tuleb ka pauk, on ju.
jällegi, teie peas on need probleemid, mitte minu peas. Ärge ahvatlege siin mind. Nii, viies punkt on kvaliteedi tagamine. Kõik räägivad testimine, meil on vaja testida. Jumala eest on vaja testida, aga eesmärk on ju kvaliteeti tagada. Testimine, testija on üks lähenemine sellele. Kui me oskaks ilma selleta, siis meil võib-olla ei ole testijad. Kuna me ei oska ilma selleta, siis meil on testijad. Aga eesmärk on kvaliteedi tagamine. Ja testijad on ju meie viimane majakas, kes annavad märku, et kuulge, te tegite oma parima, aga ikka on probleemid. Me oleme kõik inimesed, me teeme kõik vigu, mõned vähemad, mõned rohkem, aga reaalselt kvaliteet tuleb tagada. Agiilse arendusega üks põhimõtteid, mis olid juba aastal 2000 olemas, mis oliks raamistik nimega MSF, Microsoft Solution Framework, millega nad ehitasid oma tooteid, mis oli hästi veider. Microsoft aasta 2008 vist tuli siia üks kuru, räägib agiilsest arendusest Microsoftist ja räägib mulle Scrumist. Mõtlesin, ma ei tea, 8 aastat tagasi teil oli oma metoodika ja raamistik, mis andis samasuguse tulemuse, töötas, et paremini oli lihtsam, MSF. Miks te nagu sellest ei räägid? Miks te nagu pöörasite ennast ümber? Et te olete isegi osad väärtused ära kaotanud, mis rohkem väärtust lõid. Ta kõhita sõlgu ettes, et ei tea. Mõtlesin, ma ei kujuta ette, et sul on nagu juba kõik olemas, kõik toimib ja nüüd sa siis lihtsalt vahetad selle pärast, et see on hype. Mina seda ei mõistnud, ta ka ei mõistnud. Kasutaja kogemuse disain. Jällegi, ma panen kasutaja kogemus. See psühholoogia. Eesmärk on, et kasutaja tunneb ennast hästi, teda aidatakse, tal on mugav, ta saab kiirelt lihtsalt asjad ära lahendada. Kui seda on võimalik teha ilma kasutaja liideseta, tegelikult siis tuleks ka teha. Kui seda on võimalik mõtte juurde saavutada, siis tuleks seda nii teha. Tähtis, et inimene tunneb ennast hästi. See, et me paneme ilusad säravad ikoonid ja see rõõmustab kedagi, see on jällegi vahend. Töötab Hiinas, töötab Venemaal, ma ei tea, Soomes bling ei ole nagu päris see teema on. Et siin tuleb ka jällegi kontekstist aru saada. Et see on üks osa. Pool sealt on psühholoogiat, pool on, eks ju, esteetika ja kõik muu. Ja lõpuks loomulikult keegi peab hooldama ja tegema. Nüüd, kui me räägime nendest kompetentsidest, võtke jälle sekund, kes vajab rohkem, võtke 2 või 3. Kas teil on meeskonnas need valdkonnad kaetud ja millisel määral need on kaetud? Selge on see, et perfektseid meeskondi on väga vähe. Aga te vähemalt teadustate, jah, meil kvaliteedi tagamisega on näiteks probleemid. Või jah, kasutaja kogemuse osas meil on siuke nii ja naa. Ja siis te peaks mõtlema, mis see põhjus on. Ja kas teil on seal taga probleem või ei ole. Kui probleemi ei ole, siis on tegelikult kaetud. Loomulikult me jõuame veel ühe nüansini varsti. Võib-olla te lihtsalt ei saa aru, et tegu on probleemiga. Seega agiilne lähenemine tekkis vajadusest lahendada arenduse väljakutsed, mis olid nende suurte projektide puhul, mis oli äri ja IT üksteise mitte mõistmise puhul. Ja eesmärk, et see arendus oleks painlikum, kiirem, kerge väle, kõik need agile eestikeelsed nimetused. Ja ma väidan, mis on nüüd suur probleem, mida ma katsun lahendada, algatuseks Eestis, vaatame laiemalt hiljem maailmas. Ma väidan, et paljud meeskonnad teevad agiilset arendust, aga reaalselt nad ei ole agiilsed. Ja see on see pool, mida me hakkame nüüd käsitama. Ja ma tahan ja soovin, et inimesed, kes seda teeksid, mõistaksid seda kavatsust ja neid väljakutseid, mitte ei jälgiks jäigalt need protsesse ja raamistikke. Me juba tõestasime ära, et meeskond on kõige olulisem. Protsessid tulevad hiljem. Hästi lühidalt ajaloost. 15 aastat on laialt levinud agiilne arendus. 15 aastat. Me räägime siin, 15 aastat tagasi oli olemas. Miks see ikka veel teema on? XP, Agile Manifesto, Scrumid, Kanbanid, Leanid. Kuhu ta täna on jõudnud aasta 2016? Juba parast tagasi juhtus see, et tegelikult kõik need protsessi ja metoodikat ja raamistiku kurud said aru, et kuule, et noh, minu raamistik ei lahenda kõike probleeme. Ja nad said aru, et seda on vaja kombineerida. Ja tegelikult on nüüd selline ühtne agiilne grupp ja kõik need erinevad nimetused, Scrumid, XP-id, Kanbanid, asjad, need on selleks, et teha äri. Koolitajad tahavad raha saada, mullegi meeldib ainult raha saada. See on äri, sertifitseerimine on äri, see on win-win. Sina saad endale, treenid ennast mingis asjas paremaks, aga keegi saab enda nii-öelda äri teha. Tegelik kavatsus seal taga oli ju muu. Ja alati tasub kontrollida ka seda, et
et kui keegi teile midagi pakub, siis tema huvi on ka seal olemas. See ei ole hea tegevus. Ja mõnedest väljakutsetest on hakatud alles hiljuti avalikult rääkima. Ja miks see nii on? Jällegi väntuke psühholoogiat. Kui te teete äri ja kuskil mingi teema on kuum, seda kuuma teemat tuleb peale sööta. Sellega saab head raha teha, on ju. Nii kaua, kuni see on kuum, kõik tahavad õppida, kõik on nõus maksma, kõik tahavad seda saada. Väga õige, äriliselt. Super. Nüüd avastatakse, et loomulikult, et iga asi ei ole nael ja see haamer ikkagi ei tööta igal pool. Ahaa, inimesed kahtlustavad, et see ei ole enam parim. Ja nüüd öeldakse, et kõik see on halb ja võtame mingi muu lähenemise. Ja see käib niimoodi korda mööda. Igal metoodika raamistikul tulevad mingid augud ja mured ja probleemid välja. Ja käime natuke läbi. Te olete kõik seda manifestot näinud, seda miljon kordadel näidatud. Võtame teise nüansi. Inimese nende vahelist suhtlust hinnatakse rohkem kui protsesse ja arendusvahendid. Nüüd kõige vääram tõlgendus on see, et protsesse pole vaja, arendusvahendid pole vaja. Lihtsalt räägime oma vahel. Eks ju? See eriti hästi sobib äriinimestele. Müügiinimestele on see nagu fantastiline. Nende kasutaja kogemus on maksimaalne, kui nad saavad ainult rääkida. Jällegi, üks äärmus on vale, teine äärmus on vale. Konteksti põhine. Meil on ju eesmärk, mida me tahame saavutada. Töötavad tarkvara rohkem, kui kõike hõlmavad dokumentatsiooni. Üks äärmus, nüüd lõpetame dokumenteerimise ära, see on, uskugi mind, 9 inimesele 10 on dokumenteerimine ebameeldiv arendajatele. See on tüütu tegevus. Ta ju teab, mis ta ise sinna programmeeris. Milleks mul seda vaja on? Ja keegi ei selgita talle, et sulle ei ole seda vaja. Ja jama on selles, et kas äritellija ei selgita talle ka, kellele seda vaja on. Ta ütleb, peab olema. Sa pead tegema. Ei motiveeri eriti, kui ema ütleb, pese nõud ära. Miks? Sest ma käsen. On ju. Ei ole eriline motivatsioon. Ei teki seda self-empowermenti ja kõike muud asju. On ju. Oh, lahe, nüüd ma teen. Ei selgitata, kellele seda dokumentatsiooni on vaja. Mida ta sellega teeb? Mis siis juhtub, kui meil seda dokumentatsiooni ei ole? Kuidas seda teha? Lisaks inimene pole treenitud, ta iga hetk kahtleb, kas see sõna, mida ta kirjutas, on nüüd õige, on seda liiga vähe või liiga palju. Ja igal sellel vajadusel või lahendusel on tegelikult vaja põhjuseid, miks ja kuidas ja antud olukorras, kuidas see mõistlik on. Aga see nõuab ju suhtlemist ja üksteisest arusaamist. Ja kui teie äritellija ütleb, et kuule, kas dokumentatsioon on tehtud, sa küsid, miks? Ma ei tea, mulle öelda, et dokumentatsioon peab olemas olema. Siis tähendab, kuule, aga räägime, mõtleme selle peale. Kaasake siis kedagi, arutame oma vahel läbi. See on see meeskonnatöö. Ja see kehtib igas valdkonnas. Mul on praegu majal on dokumentatsioon puudu, mingi elektri, mingi värgi teema on ju. Noh, kellegi läks lõpus kiireks selle, siis tegi ainult pool. Nagu see kevadest toots, kus sa kõik ei jõua tee pool on ju. Pool elektriskeemi on dokumenteeritud, pool ei ole. Et täitis vale koha peal, täitis pooleli on ju. Hea küll. Koostööd kliendiga rohkem kui läbirääkimise lepingut üle. Teeme nüüd reality checki. Kes teist puutub iga päev, okei, iga nädal, iga kuu kokku lepingutega? Olge hea, tõstke käsi julgelt, ma tahan kõiki 5 kätt näha. No ja ongi täpselt 200 inimesest 5 kätt. Andke andeks, mida see ütleb inimestele? Läbirääkimised, lepingut üle. Läbirääkima saadetakse need, kes selles on talenti ja teavad ja üksikud inimesed, kes selles positsioonis on. Lepingutega sama teema. Mis see tegelik taust on see, me leppisime sinuga midagi kokku. Tuli välja, et me mõissime üksteist valesti. Ja nüüd me tahaks hüpata tagasi, aga milles me siis kokku leppisime? Lepping ei tähenda seda pikka teksti, millest ainult advokaadid ja juristid aru saavad. Lepping on omavaheline kokkuleppe. Kokkuleppe tähendab kahepoolset vabatahtliku koostööd. Mina leppisin kokku ja sain õigesti aru ja sina leppisid kokku ja said õigesti aru. See on lepping. Ja tegelikult siin mõeldakse kokkuleppeid. Ja kui me ei suuda tagasi minna ja vaadata, mida me kokku leppisime, siis tekivad vaidlused. Hästi ilusa nimega läbirääkimise on vaja pidada. Hästi halva nimega reaalsus tekib konflikt. Ja eesmärk ongi see, et vähendame seda konflikti seal lepingute faasis, kus tulevad juristid mängu, kelle eesmärk ei ole mitte seda teha, et saab projekt hästi tehtud, vaid nende eesmärk on hoopis muu, on ju. Kuidas saaks võimalikult palju raha välja pressida kellegi teiselt poolelt või neile hästi palju kohustusi peale anda.
aga äritellija ja arendusmeeskonna eesmärk oli ju teha mingi toode või teenus, mitte mõelda, kes kellele rohkem trahvi maksab. See ei olnud ju see, milleks seda asja algatati. Ja mõte ongi, lepime kokku, saame aru, mida me teeme, kuidas me seda pärast kontrollime. Käime 10 korda üle, et me mõlemad seda samamoodi mõistame, et ei ole pärast seda ebameeljavad emotsionaalset nii-öelda tunnet ja seda kaklust. Ja reageerimist muutunud oludele, ma räägin sellest veel lähemalt hiljem. Mis see kaasavara on? Nii nagu kunagi ammu, ma ei tea, vist naistega tuli kaasavara kaasava. On keegi teab lähemalt? Ja, Rommi teab jälle, väga paindlik. See kaasavara on nüüd probleem antud juhul, sest naised on kõik positiivsed, neil ei ole ühtegi takistust. See omavaheline suhtlemine. Millised kõrvalnähud sellest tekivad? Teeme jälle iluse tšeki. Palun tõske 2 kätt, kellele õudsalt meeldib suhelda kogu aeg ja kõigiga. No enamus ajast. Nii. Väga hea. 25% täpselt. Ja see ongi reaalsus. IT-valdkonnas enamus inimesi on introvertid. See ei ole halb. Introvert on introvert, ekstrovert on ekstrovert. See ei ole jälle head või halba. See on see, kuidas sulle meeldib suhelda. Introvertid üldiselt on kvaliteetsemad oma suhtlusesse sisus, on ju, kui ekstrovertid. Et ekstrovertid, noh, teil on lihtsalt, kõik on selline pinnapealne lainetus ja lihtsalt fun on kogu aeg. Okei, tegelikult ekstrovertid ei pea muretsema, sest nad saavad nii palju pinda rääkimiseks kogu aeg. Kõrval nähtu üks asi on see, kui ma kogu aeg suhtlen, võtame siin Marko, on ju. Ütleme, et Marko on äritellija ja mina olen arendaja. Marko ütleb, et agiilne arendus on nii lahe, kogu aeg saab suhelda. Mina üritan programmeerida ja Marko ütleb, mis tegid, mis see if tähendab. Lahe selgida ära, if on see, miks siin else tuli. Nii, näed siuke mure. Tahaks tööd teha? Ei, no kuule, agiilne arendus, suhtlema. Et iga kõik oleks selge. Uudisimu oli klient. Ühtepidi hästi positiivne uudisimu on edasi viib jõud. Aga mina ju oma nagu tööd ja eesmärki sa teha. Ja kui ma introvert olen, siis nagu nii on juba, noh, elan seda kõik seespoolt välja. Ja okei, üks asi on see emotsionaalne ebameeldivus või see, et ma ei saa oma tööd teha efektiivselt. Lisaks, mis sinna tekib, oletame, et tegu on ekstrovertiga. Ta suhtleb hea meelega, et tule, ma räägin, teeme 2 kesti code review ära, on ju. Aga reaalsuses tekib ka task switching. Isegi ekstrovertid vajavad süvenemiseks aega, on ju. Tegelikult nad suudavad. Ja see task switching on probleem, mida ei ole ära lahendanud ükski metoodika, ükski raamistik, ega ükski agiilsus või mitte agiilsus. Ja miks ma selle eraldi ära mainin? Meil oli üks kolleeg, just ma küsisin, kuule, tahad sa saata rahvale mingi sõnumi? Ta ütles, et jah, neil on meeskond, tegeleb 3-4 erineva kliendiga, 3-4 erineva projektiga. Kujutate ette, kui kirju see seltskond on. Ja ta ütles, et neil on täis agiilne kõik. No tõesti on. Aga probleem on selles, et kuna kõik muud kui suhtlevad ja teevad, ei saa keskenduda oma tööle. Ülesande teevad poolikuks, venivad 5 korda pikemaks. Ja see task switching on asi, teie, kes te olete meeskonnas, kus on nii kirju, selline elu kogu aeg möll käib, kogu fookus peaks minema sellele, et spetsialist saaks süveneda ja saaks oma nii-öelda ülesande efektiivselt ära teha. Nimetame seda flow zooniks, kus kõik maagilised võluväel saavad asjad lahendatud. See on põhifookus siis, kui te olete selles olukorras. Aga projekti alguses uuel meeskonnal ei ole seda probleemi. See tavaliselt tekib siis, kui sa oled juba päris kõva kokkutöötanud tiim. Seda ei ole ükski nii-öelda metoodika ära lahendanud. See tuleb oma tiimis ise lahendus leida. Õnneks on olemas head raamatud, flowd, isegi turule tulevad teenused, kes aitavad tiimidel neid asju efektiivistada, kes tahab pärast tulge küsige. Ja toome teise näite elust. Juniori treenimine. Keegi ei tule koolist välja, ei ole guru. Need, kes on... Need on töötud kogu aeg. Sest et jumalatele ei jõua keegi nii palju palka maksta. Ja kui saadki minu juurde, kui keegi arvab, et on. Ja juuniori treenimine. Sa pead juuniorit toetama, sa pead aitama. Sest et ta ju kasvab. Ta treenib selleks, et temast nii-öelda rohkem kasu saaks, et ta saaks rohkem väärtust luua. Aga see nõuab samamoodi ju suhtlemist. Treenimine nõuab aega. Ja kujutage ette nüüd arhitekt, kes lahendaks selle ülesend ära tunni aega, peab 8 tundi veetma juunioriga. Ja samamoodi, jah, suhtlus, koostöö on väga hea, aga sellest tuleb aru saada, sellel on oma tagajärg. Treening on investeering. Aga kui sul läheb 8 tundi juuniori treenimisele,
siis sa ei saa öelda projektiplaanis või kuskil mujal task listis, et sul tund aega sa lahendad selle probleemi ära. See keskkond on teine. Enne agiilset arendust, ma ei tea, minul on minu task, sinul on sinu probleemid, on ju. Väga lihtne, väga efektiivne. Üks inimene sai kõigega hakkama, projekt muidugi ebaõnnestus, aga noh, olid need üksikud hiirod siis. Ja siis maksti kogu boonus neile ja siis tuli kasum veel miinusem. Nii, ja pidev reageerimine muutunud oludele. Mis need kõrvalnähud on? See on nüüd all on disclaimer, on ju. Kõik need lood on fiktiivsed, need lahendused valmisid eelarvese ajakavas, eks ju. Arendaja küsib kliendilt, et kas sobib, kui me lahendame, mis iganes äri probleem nii, ehk pakub välja tehnilist lahendust. Klient vastab, no ma ei tea, olud muutuvad kogu aeg. Ei ole siin kindel, kas saan otsustada või saa, et ma ei tea, kuidas teha on. Arendaja ütleb, et kuulge, see nüüd vestlus on käinud päris tükk aega, arendaja on pakkunud 3-4 lahendust juba. Kui te midagi ära ei otsusta, mul on ka lõpuks, on ju, eks ju. Mul on ka täiesti ükstas puha juba. Ma ei saa umbes tööd teha. Loomulikult selle peale klient siis ütleb oma mingi jah, raputab pead samal ajal, on ju, mis iganes variandi ta siis valis. Ja kahe nädala pärast arendaja peab kõik jälle uuesti ümber kirjutama. Ja ütleb, et kurat, mitu korda ma pean sama meest tähendab koodi ümber kirjutama, on ju. Läks filmiga sassi, sorry. Ja see on reaalne. Ja agiilse arenduse kontekstis juhtub seda oluliselt rohkem kui selle ajal, kui äriklient on eemal, IT-tiim on siin. Ei ole probleeme, on ju. Äritellija üks kord pidid ütlema, ütlesid valesti, sinu probleem, järgmises firmas parandama, on ju. Sest see firma ilmselt ja ka see äri läks nagu metsa, tehti valet asja, mitu korda. Mõned agiilse arenduse põhimõtted veel. Öeldakse, töötame igapäevaselt koos äri inimesega kogu projekti vältel. Fantastiline. See, kus see koht nüüd oli, see põhimõte oli 100% realiseeritud, oli Extreme Programming versioon 1. Ta asub teada, XP ja Scrum ei ole täna need, mis nad olid 15 aastat tagasi. Neil on versioon 1, 2, 3, 4. Nad on päris palju vigu ära parandanud ja teinud selle veel keerukamaks, kui see enne oli. Sellest ka kohe räägime. Et reaalsed, äri inimesena, mul on oma ärifunktsioonid ka, mida ma pean tegema. Ma ei saa istuda päev otsa selle arendajate juures. Arendajatel on see fantastiline. Ja kui ekstreemprogrammeerimine välja tuli või ära nii-öelda sõnastati, siis arendajad ütlesid, enne kõik ebaõnnestus, sest teie ei lasunud meil teha tööd efektiivselt. Nüüd pöörame kõik tagurpidi. Nüüd teie kannatate ja meie saame oma tööd teha fantastiliselt. Äritellija tule siia, ei sa ei tegele kliendiga, ei sa ei tegele äriga. Ei sa ei tee seda, mis sa teed. Sa istud siin, mina küsin, sina vastad, sa oled kogu aeg valmis. Ja siis sa testid ka. Ja kuna käsitsi testimine on ebaefektiivne, siis sa õpid programmeerima ja hakkad automaatteste tegema. See oli XP versioon 1, sealt on edasi mindud. Nüüd on see palju ilusamine sõnastatud. Jällegi, ühest äärmusest teise, noh, nagu kurikaga peksad, üks lööb sind teine vastu. Reaalsus jälle on see, et me peame mõistma, palju äritellil on aega. Ja nüüd me rääksime omavahelist suhtust rohkem kui läbirääkimist lepingud, ehk et pärast kaklust on ju. Seega äkki lepiks enne kokku. Kuule, äritellija, palju sul on aega? Kui palju sa üldse oma ärist tead? Kas sa üldse oskad vastata? Kaua sa meie juures aega veeta saad? Kas on mugavam, kui me tuleme sinu juurde? Kas äkki vaatame kahe nädala pärast üle, küsime üle, kuidas see tegelikult on? Ja siis otsustame, kas me selle projekti või etappi saame valmis nii kiiresti või ei saa. Või testime seda ja siis teeme kokkuleppe. Aga arutame nendest päris probleemidest. Ja see on see psühholoogia seal taga. Kõik ignoreerivad, ütleb, äritellija peab olema siin, äritellija ei ole, kõik ebaõnnestub, noh, oleme tagasi enne agiilset aega, kiviajas. Klassika. Kõige tõhusam tulemuslikum viis näost näkku. Nüüd, kes on analüüsiga tegelenud analüütikud, on kahte tüüpi, rohmi, kõik täpselt samad inimesed, väga paindlikud. Okei. Näost näkku vestlus. Ja see on ära tõestatud. Kõige efektiivsem näost näkku. Siis tulevad videokonverents reaalajas on ju. Vahepeal see veel kuskil on veel see, et pool videokonverentsi, aga salvestatud. Siis tulevad nii-öelda telefonikonverentsid, kus nägu ei näe, keegi teeb grimassi, sa seda ei näe, tunned, kõik on hästi arvad on ju. Ja siis tulevad igasugused instant messengerid, Skype, chatid, kõik muud asjad ja lõpuks tulevad e-mailid. See on ära tõestatud. Samas igal asjal oma koht, kui inimesel on sinu jaoks aega ainult
teises ajatsoonis mingil teisel hetkel, siis face to face, noh, alati ei ole mõistlik, on ju. Võib-olla siis ongi see, et salvestame ära mingisuguse, räägime oma probleemist, tahvli peal joonistame, sa annad meie nägusid, näed pilte. Me saame vähemalt mingi hea kombinatsiooni. Hea küll. Ja lihtsus. See on kuldne lause. Ebavajaliku töö tegemata jätmise kunst. Rõhk sõnal kunst. Kui me teaks, mis see ebavajalik töö on, kes siis seda teeks, on ju? Okei, tudengid teevad. Te teete ju kõik koduülesanded ära, see on täiesti ebavajalik. Ükski äri ei ole seda tellinud, on ju. Ükski kasutaja seda kasutama ei hakka. Et teie teate, mis on ebavajalik töö. Aga reaalses äris on see oluliselt raskem seda mõista. Ja see nõuab pingutust ja kogemust. Ega see on väga oluline, aga kaugeltki mitte lihtne. Pigem üks kõige raskemad asju üldse. Läheme nüüd natuke tehnikatesse, metoodikatesse. Kuna te kõik olete praktiliselt XP ja Scrumi gurud, siis ma teie jooks võtsin selle lahti täis pildin on ju. XP 36 komponenti. Siin on 13 nii-öelda praktikat. Seal on hunnik reegleid, hunnik väärtusi, hunnik põhimõtteid. Aga see kaardi maja iseloomustab seda kõige paremini. Ette rutavad küsides, kes siis suudab kaardi maja ehitada ja mis tuulele vastu peab? Mitte eriti, eks ju. XP-ga on samamoodi. See on fantastiline, kui keegi suudab seda rakendada. Aga see nõuab ekstreemset meeskonda. Ekstreemset distsipliini. Kõigest arusaamist. See on nagu tiim, MacGyverite tiim või ma ei tea, üks Chuck Norris, kes on võrdne iga tiimiga, eks ju. Ja ma joonisin alla siin mõned sinised tehnikad ja praktikad. Miks? Kui te nüüd vaatate nende sissu, refactoring, kollektiivne kood on kollektiivne omand, paaris programmeerimine, coding standard, continuous integration, testing, simple design, need ei ole mingisugused protsessid või raamistikud. Need on insenertehnikad. Reaalselt programmeerijatele insenertehnikad selleks, et tagada efektiivset programmeerimist ja kõrget kvaliteeti. Seega XP on üks väga hea insenertehnikate kogum. Sul on probleem, seal on mingisugune lahendus. Aga see, kuidas see ekstreem raamistik või XP kokku pandi, nõuab, ärme ütle üli inimesi, väga disiplineeritud, tugevaid tegijaid. Üsna raske on sellist meeskonda kokku saada. Kui te saate, see fantastiline. Kui on ülikriitiline arendus, mille kvaliteet peab olema kõikumatu ja teil on raha piisavalt, fantastiline. Enamus ärisid tihti ei saa seda kogu aeg lubada. Enamus meeskondi ei leia endal nii tugeva distsipliiniga ja nii tugevaid tegijaid. Seega see on väga nõudlik praktika. Meil on... Eestis on samamoodi üks ettevõtte, väga hea ettevõtte, nime ei maini, kes XP-d peamiselt praktiseerib. Ja nende põhimeeskond ongi fantastiline, kõik on arhitektid. Aga küsime lihtsalt, kui nad nüüd võtavad siit otse teie tudengite seast endale uusi inimesi, te ei sisene sinna MacGyverina, on ju. Ja siis kukub see XP kaardimaja kokku, mis tähendab, te tuleb hakata treenima, tegema, nii edasi, et sinna jõuda on vaja ikkagist kõva pingutust. Ja arhitektil on hästi lihtne öelda, kes on juba fantastiliselt, et teeme XP-d. Reaalses maailmas see nii ei toimu. Üle öö seda ei sünni. Mõned reaalse elu väljakutsed. Kõik on rääkinud paaris programmeerimisest. Ja kui me paneme lõvi ja tiigri paari, siis me saame loomulikult ligeri. Ja noh, mina ei tea, kellel see nagu alati õnnestunud on. Googlis on siuke olemas siuke loom. Siin on tähtis aru seda, keda me kellega paaritame. Eks ju? Tütarlapsed, miks te niimoodi naerate keset loengut? Miks me neid paaritame ja kuidas paaritame? Ja tegelikult on siin olemas põhimõtted. On täitsa tõestatud oma valu ja ebaõnnestumiste peal, mis töötab, mis ei tööta. Kes teist paarituvad teevad paaris programmeerimist? Olge hea, näidake käega. Andke märku. Väga hea. Julged 4 inimest. Paaris programmeerimisel. Ma annan kohe ka mõned soovitused, sest ei pea raamatud lugema. Klassikaline on see, et kaks juuniorit istuvad kokku ja hakkavad seal siis paaris programmeerima. Põhimõtteliselt, mis sealt välja tuleb, on see, et keegi midagi õpi ja kõike tehakse valesti. Sest kogu aeg on rohkem põnev ja noh, see, kas see valmis saab või ei saa, see on ju projektijuhi või kellegi mentori ülesene. Tema vastutab tegelikult.
Ehk et ühtepidi on põnev ja hea, aga tegelikult see ei ole efektiivne. Panna nüüd juunior ja ekspert on väga hea, sest tegelikult ekspert treenib juuniorit. Sealt on tõesti kiire, efektiivne õppimine. Samas, eksperdi kasu on ju, on väga madal, sest juunior peamiselt peaks tegema. Kui ekspert programmeerib ja juunior taga nõustab, noh, sama hästi võid ju klapid pähe panna, eks ju. Kui me paneme veel väga hea kaks sama kogenud arendajat kokku, nad võivad olla ka keskmise tasemel kogenud või eksperdid, täielikult masterid, töötab ka väga hästi, sest nad on samal lainel, nad mõistavad, nad õpivad üksteiselt, nad on väga efektiivsed. Lihtsalt kahe eksperdi hind, üks arvuti, kaks aju on ju, on päris kallis. Seda tasub rakendada seal, kus see hind on seda väärt. On see mingisugune raske probleem, on see vaja mingi teadmiste ülekandmine ühelt teisele. Ma võin teile ka pärast artikli saata, mis kolm raamatut kokku võtab. Aga kokkuvõttes siin tasub mõelda, mis töötab ja ei tööta. Aga enamus inimesed paaritavad lihtsalt paaritamise pärast, on ju. Eks ju, isegi teinud seda. Nii, halb nähi tuli ära jälle. Ja küll, teine pool. Vabandust. Teine pool on inimeste vaheline dünaamika. Ma olen hea meelega nõus programmeerimist mõne meeldiva naisterahvaga tegema, mõne hea sõbraga koos tegema. Aga reaalselt, kas see klapib? Võtame kas või lihtsalt asjad, ühel meeldib sporti teha ja pesemas ei käi väga tihti ja istub sul seal kõrval, pressib külle peale, on ju. Või nagu seal autokooli õpetajad panevad sul käe põlle peale kogu aeg. Et ma ei tea, kas see nii on, ma olen nüüd legende kuulnud. See ei ole väga mõnus. See tegelikult häirib. Ja ehk see sama see privaatsuse teema, kas see klapp ka on olemas? Sa ei saa lihtsalt panna kaks tegelast kokku ja saage hakkama üksteisega. Ja kui on, mõnel tuleb, mõnel ei tule välja, on ju. Ja väga oluline, sügav keskendumine. Ütleme, nimetame seda deep thinking või see flow. Kui sa üksinda oled ja saatud sinna flowsse, ehk sinna voogu, kus sa oled, suudad teha korda viis, siis paaris programmeerimise ajal sul ei ole seda luksust. Sa oled kogu aeg kellegi koos. Te teete koos. Kui siin mingi asja hakkab huvitama, mis on äge, huvitav, põnev, sa pead seda õppida, seda uurida eraldi, sest see on sinu jaoks väga oluline, siis sa ei saa teha, sest partner vaatab, et millega sa tegeled. Ehk et mitmed need võimalused kaovad, mis tegelikult võivad anda geniaalsed lahendusi või mis võivad olla selle projekti jaoks väga kriitilised. Sest me koos sõidame, see nagu rallisõit, kuule, huvitav puu, aga sorry, me peame rallit sõitma. Aga see puu oli see, mida sul oli vaja pärast, homme näiteks. Ja siis tööergonoomika. Üks laptop, kaks meest on ju, või kaks naist vahet pole. Üks pink. No andke andeks, no kaua sa seal seisad või istud üksteises üles. Et see keskkond peaks seda toetama. Kaks monitori, sama pilt, kaks klaviatuuri, üks arvuti, piisavalt lai laud, sul on märkmed, kõik asjad kohad on kõrval. Lisaks on olemas väga-väga hea video, mis teatri varal näitab ära paaris programmeerimisel, kuidas seda hästi teha, kuidas halvasti teha. Peale selle, et see on kasulik, see on ka nagu päris naljakas. 45 minutit showd. Ma rääksime sellest, et kõik kompetentsid peavad olemas olema. Ja mis siis on, kui üks kompetents on puudu? Kas sa oled siis paindlik meeskond? Kui sul kasutaja kogemuse kompetents on puudu, siis tegelikult sa tead, et sa ei saa kiireid vastuseid, sa ei saa olla kiire. Ehk et selle peale tuleb mõelda. Mul ei ole siin nagu lahendust. Meil ei ole UX designerid võtta kuskil, noh, okei, Taimar on siin, aga kus sa oled? Aga meil ei ole neid nii palju inimesi kuskilt võtta, eks ju. Ühte kohta, ühte firmasse mahub korraga siuke mees. Ja tema kolleegid ka, on ju. Täisfunktsionaalne arendaja. MacGyver on olemas, ta on päris vana, ta ei jaksa kõike teha ise. Tegelikult ma googeldasin, vaatasin, et päris hulle. Stargate ajal nägi päris normaalne välja, aga nüüd on üsna väsind. See on see elektr. Nii. Full stack developer. Kes on kuulnud sellist sõna? Kõik 20 programmeerijat. Feature-based development. Ehk mõte on selles, et me teeme mingisuguse reaalselt ärilise väärtuse kasutaja poolt kasutatava funksionaalsuse, mis reaalselt midagi kasulikku ära teeb. Ja ideaalis peaks sellest vastutama üks arendaja algusest lõpuni. Okei, kasutaja kogemuse liides veel keegi aitas ette ära teha, mingi see pilt välja võiks näha. Aga ta põhimõtteliselt programmeerib selle algusest lõpuni kasutaja liidesest andmebaasini kõik ise. See on ideaalne, tal on täis vastutus ja ta teab, et kui midagi jääb poolikuks katkist, tuleks see tema juurde. Aga samal ajal, mida see nõuab,
on full stack ehk kõigi nende front-end, back-end, andmebaas, integreerimiste, kasutajaliidese asjade, nimetame tehnoloogiad, HTML, CSS, JavaScript on ju, on see siis Java, PHP, .NET, mis iganes taustal ja taga on see siis Oracle, Postgre, MySQL või mingisuguse MongoDB vahet ei ole. Kõiki neid kompetentse, siia vahele veel kõik Springid, Hibernateid, Angularid ja kõik muud keerulised raamistikud. Et see nõuab metsikult palju, aga see on tegelikult see, mida agiilne arendus ühelt arendajalt ootab. Ja mõned meist seda suudavad, noh, mingi ajani, siis tulevad uuest raamistikud, siis ta kukub jälle sinna juunioriks ja siis ta õpib jälle ära. Aga samal ajal, kui me lahutame nüüd kolmeks, front-end, back-end ja andmebasi tüüp, nüüd tekisid ju kihid. Kolm probleemi tuli tegelikult juurde. Nad ei ole enam, igal ühel on ikkagi oma tükk ja nüüd muutub veel kriitilisemaks see oma vahel kokkulepide tegemine ja koostöösuhe. Aga ennem rääksime äritellijast ja arendajast. Nüüd meil on arendajate omavaheline veel mitte agiilsus, mis tuleb ära lahendada. Ma tahan näidata neid reaalse maailma probleeme ja sellel on lahendused, aga see nõuab päris palju paindlikust endalt ja arusaamist, mida tähendab ärifunktsiooni tegemine, mis on kasulik, versus mina tegin oma tükki või ma tegin ju selle, et sa saad kasutajat alastiilis lisada, aga sa ei näe seda kuskil enne. Kui sa kuskil ei näe ja kasutada ei saa, mida sa lisatada? Nii, ja nüüd võtame Scrumi. Mina võtan päris keeruline pilt. Ma ei tea, ühe lausega ei oska kokku võtta. Kujutage ette, et kaitsevägi. Kui sa oled kaitseväes, mingis SWAT-tiimis ja täidad missiooni, siis tegelikult Scrum sisuliselt on üks SWAT-tiim, kes täidab missiooni. Iga nädal on uus missioon ja maksab, mis maksab, saab, mis saab. Meie lähme punktist A punkti B. Kui keegi maha jääb, siis muutugu zombiks ja käigu järgi. Aga selles mõttes, et me peame minema siit sinna. Jõed, kaljud, karjäärid, vahet ei ole. Metsik tempo, metsik distsipliin tegelikult, mida ta nõuab. Ja siis ta annab ka tulemuse. Aga reaalsuses päris palju väljakutseid. Ma annan ka varsti soovitusi. Ja nüüd, mida Scrumist on ju South Park arvab, et nemad on oma arvamust väljendanud, neil ei pruugi olla tõde, aga kokkuvõttes see ei ole lihtne, see on päris nõudlik. Kui Helmes alustas Scrumi praktiseerimist nüüd mingisugused, ma ei tea, 8 aastat tagasi, siis julgelt 50-50, 50% täiega ebaõnnestus ja 50% õnnestus suure pingutusega. Ja kõik olid eksperdid, kõik olid tegijad. Ehk et see ei ole ala siin tudengite probleem, et ei suuda Scrumida või mingi teise meeskonna. Professionaalsed firmad ja meeskonnad, see nõuab, see on päris suur väljakutse. Räägime agiilsusest ja reaalusest. Mulle see sõna reaalsuse õudsalt meeldib. Mul on veebisite on realitycheck.ee on ära minu nimel. See on tühi, aga mulle see lihtsalt meeldib. Kõik on teinud midagi, mida nad arvavad, et on agiilne. Mina ka. Nad on teinud seda üksikisikuna. Nad on teinud seda meeskonnana. Keegi, kes on juhina teinud seda, Microsoft ütles, et saagu Scrumi ja siis kõigile said Scrumi ja tulemüüri ja administraatorid üksinda ka Scrumi siit päevad läbi. Tegelikult ka, saagu Scrumi, sai. Juht muutis kogu ettevõtte agiilseks. Ja ettevõttena on midagi teinud, on ju. Kõik me oleme teinud seda. Ja praktikas tekib nüüd see erinevus, see suur sisuline erinevus. Kui hästi sa tegelikult aru saad, kas sa oled tegelikult juunior või ekspert, on see siis see Scrum või mingisugune XP paaris programmeerija tehnika. Ja teine asi see, et okei, ma tean, kuidas vaja teha on. Ma uskuge mind, ma tean päris palju. Aga see palju ma reaalselt teen, ma ära kasutan seda teadmist. On ju ka teine pool. Ja sellepärast tasub alati teada, okei, sinu teadmine. Aga palju sa reaalselt seda sest teadmisest rakendad? Ma olen käinud koolis palju, 5 plus, no kõrgkoolis, 5 plus 3 plus 2 on ju. Ja palju see teeb 9 või? On ja? 10 või? Jaa, tubli. Kes oli agiilne jälle keegi see? Jaa, Romi. 10 aastat. Ja reaalselt ma ei rakenda enamus nendest teadmistest, mida ma olen koolis saanud. Ja meil oli eraldi kursus, kes öeldi, et personaalse arengu kursus, öeldi, et kallid inimesed, te olete ennast tõestanud oma erialal nii edasi, lõpetage nüüd see õppimine ära, hakkatage rakendama ka midagi juba. Kõik need teadmised on olemas, aga me ei rakenda neid. Ja see oli see, mida mulle koputas põhimõtteliselt päevatselt meeliskule. Aitab küll, enne. Hakka rakendama. Mida psühholoogiast on õpitud? See on väga oluline nüüd. Need 4 punkti.
Kõigepealt aru saada, et enne, kui te midagi tegema hakkate, te olete tasemel, ma ei tea, et ma ei oska. Te olete ise pimedad selle teadmise suhtes. Ja seda tihti oskab teile alles näidata keegi teine, kes on selle läbi käinud. Ja väga paljud ettevõtted ja juhid ja ka meeskonnad ei teagi, et nad ei oska seda. Nad enda arvates toimetavad Jumala hästi. See on esimene suur avastus, et ma ei tea, et ma ei oska. Teine koht on see, okei, nüüd on see õppimine. See on nagu see tunnistamine, eks ju, et aksepteerin seda, et ma teen liiga palju sporti või midagi muud, kõik ülejäänud probleemid. Ma tean, et ei oska. Väga hea, siit on võimalik ainult ülespoole minna. Tegelikult see ongi selline trepp ülespoole. Kolmas on see, sa õpid, koged ja nüüd sa tead, et sa oskad. Sa teadustad, näed, ma teen seda paaris programmeerimist niimoodi. See töötab, tegin valesti, see ei tööta. Ma saan aru, miks see kõik nii on. See on see parim hetk, kus te suudate teisi hakata ka treenima ja abistama. Oma meeskonda, kliente, keda iganes. See on see koht, kus kõik õppejõud ja treenerid peaksid omama. Nad ei tohi saada nii profiks, et nad jõuavad järgimisele tasemele, kus nad enam ei tea, et nad oskavad. See on nagu õpetad sõbrale või kellelegi noorele autosõitmist. No vaheta see käik ära, kurat, sa ei kuule, et tahomeetri põhjas või. Miks sa ei tee, miks sa ei tee, miks sa ei tee, kuule, mis värk on, miks suunda ei pane, on ju. Ei mäleta enam seda, kuidas sa ise õppisid. Sa ei mäleta, et kõigepealt läksid jalad segamini, sidur pidur kaas, nagu see lugu oli, on ju. Et see sama teadmine ja ma praegu just, meil on väga palju tarku kolleege Helmeses ja ma rääksin ühe tehnoloogia nii-öelda juhi tasemel inimesega ja ta on tõsine tehniline guru. Ja ma ütlesin, aga tuleta nüüd meelde, kuidas sa ise olid, kui sa tudeng olid. Ta ei mäleta. Ta ei mäleta, mis probleemid seal olid. Ehk ta võib fantastilise tehnilise lahenduse pakkuda, aga tal on tõsine vaev, et seda meelde tuletada. Minu jaoks, kellele alati teadmiste jagamine on meeldinud, ma kogu aeg hoian ennast seal tasemel, noh, üritan, et ma tean, et ma oskan, et siis ma näen neid probleeme. Nõuab pingutust. Ja võimekus kasvab samhaaval. Te hakkate oma meeskondi looma ja treenima või ise olles meeskonna liige. Scrum oma palju see oli siis, ma ei tea, 17 komponendiga või XP36 komponendiga. Seal on 13 praktikat, nendest enamus insenerpraktikat. Iga ühe kohta on kolm raamatut. Annad inimesele haamri, noh, laps õpib haamri väga kiiresti ära. Eks ju? See on suhteliselt lihtne, kas nüüd just ohutu. Nii. Kui te annate talle samamoodi, viskate ette kogu mänguasja kasti, haamrid, saed, kruvikeerad, need asi. Ta ei saa aru, ta käib ja lõhub ja teeb. Tegelikult ta ei õpi ühtegi kasutama. Seda on liiga palju korraga. Inimene reaalselt peaks õppima kasutama ühte tööriista korraga, siis järgmist. Kui tal on tööriistad selged, nüüd ta tegelikult hakkab looma oma tööriista kasti. Ehk sa valid, täna ehitan siukest maja, mul on vaja haamrid, saagi, ja mingisugust muud puuri ka seal on. Homme ehitan teissuguse maja, teen teissuguse süsteemi. Nüüd mul on vaja neid asju. Mul on selline meeskond, sellised tööriistad, selline projekt, sellised tööriistad, selline klient, kolmandad tööriistad. Ja viimane tase on see sama master level, kus sa hakkad ise endale tööriistu looma. Sa teed endale kettas, see ongi nagu puurvasar põhimõtteliselt on. Mõtled, haamer on, eks ju, puur on, mul on vaja puurvasarat. Ja ise hakkad endale kombineerima neid tööriistu. See on see viimane tase. Aga me ei saa oodata, et keegi hüppab neljandale tasemele ilma läbi käimata neid eelnevaid kohti. Ja eelnevate kohtade treenimiseks on vaja, et teil on keegi mentor, treener või hea meeskond, kes me teame, et me ei oska seega hakkame nüüd õppima. Aga kui me ei tea, siis ei ole võimalik midagi edasi teha. Ja nüüd kõigile teile, kes arvavad, et mu slaidid on selles mõttes igavad ja mingit animatsiooni ei tule, kõmm. Tehtud, check. Keegi ei saa öelda, et mul mingi meelis on mingi, ma ei tea, kiviajast. Ei vilgu, ei välgu midagi. Tuleb. Korra veel. Kõmm. Ootused meeskonnale liikmetele. Me räägime agiilsest meeskonnast. Te võite need ükshaaval läbi lugeda. Ma arvan, et silmi ei lähe kinni, aga aju läheb krussi. Tundub jälle, et tegu on MacGyveriga, on ju. Või siis see tuleb lihtsalt Chuck Norrise pilt jälle panna. Ise motiveeritud, disiplineeritud, mõistab äri, abstraktne, detailne, teooria, praktika, ise õpib, areneb, organiseerib, kvaliteetne, efektiivne, ime inimene, on ju. Ja ma ütlen teile ausalt, need agiilsed metoodikad, raamistikud, tegelikult
XP, nad on sellega välja öelnud, kõik ignoreerivad seda või Scrum, eeldavad, et meeskonnas on seenior tasemel kogenud aala seda tüüpi inimesed. Andke andeks, kus nad tulevad, kus nad tekivad. Otse tuled koolist ja automaatselt kõik need omased on sul küljes või? Võib-olla pooled on puudu. Võib-olla pooli sa ei saagi, keegi peab sind kompenseerima. Selleks ongi meeskond, et ka üksteist aidata. Aga tegelikult nad vaikimise eeldavad seda. Ja sealt tulevad ka need probleemid. Ja keegi ei räägi ka läbi. Kui mulle meeldib üksi töötada, aga ma olen fantastiline selles, kui sa surud mind sinna agiilsesse raamistikku, siis minu fantastilisus kaob ära, ma muutun äkki keskpäraseks. Või vastupidi, ma üksinda ei suuda hästi teha, aga kaheksti koos, mul kõik geniaalsed ideed avanevad. Me peaks vaatama ikkagi ka inimest kui indiviidi unikaalset, nii-öelda geniaalset loovat isendit ja et ära kasutada seda tegelikku talenti. Aga jällegi, kui me sellest ei räägi, siis see ei toimi. Refactoring on ju nii-öelda koodi korrastamine. Selleks, et sa saaksid programmeerida uusi muutusi lühema ajaga ja kõrgema kvaliteediga. Need, kes seda isenesest teevad, niikuinii, neil ei ole seda praktikat vaja. Nad teevad niikuinii seda, millest me siis üldse sellest räägime. Tuleme tagasi reaalsesse maailma. Jälle kõmm. Reaalse maailma projektid. Mulle meeldivad detailid, te näete kõiki need asju siin on ju. Punased tähendab, keegi värvipime on. Kas värvipime näevad punased ei näe? Punast. See ei ole aus küsimus sulle, eks ju? Nüüd näed. Okei. Okay. Need on need punased. Pluri. Et see on ka muideks teema, kasutaja kogemus on ju. See on minu fail, kui see punane ei ole näha hästi. On ju. Projektid on lihtsad, keerukad, suured, väikesed. Kui te olete kogu aeg teinud ühes firmas, ühes kohas, ühte projekti või ühte toodet, te tegelikult isegi ei tea, kas see maailma mõistes on suur või väike, on ju? Võrdusmoment puudub. Ja siis lähete, räägite sõbraga, kes teeb oma firmas projekte, aga meie teeme nii, see on kõige parem. Teine ütleb, aga meie teeme nii, see on kõige parem. Aga nad ei ole isegi rääkinud, mis erinevus on. Suured projektid üks asi, väiksed projektid teine asi. Tükeldatud projektid, hilinenud projektid, hilinenud projekti faasis on hoopis oma praktikate tehnikat. See klassikane lähenemine või puhas krumm, see ei pruugi enam toimida. Te ei saa rakendada kõike seda ühte moodi. Ja kõige suurem erinevus, siin on kindlasti äriinimesi ka, on see, et on piirangud ju. Projektidel, millel on öeldud, üks aasta, minister ütles, peab olema. Nüüd lähme kõik puhkusele kuus kuud. On ju. Aga peab aasta pärast olema valmis. Juhtub kogu aeg, iga aasta, hästi palju riigist tulevad sellised signaalid. Seadus võetakse vastu, nüüd peab juhtuma, hakake tegema. Üsna ebaaus olukord ametnikele ja osakondadele ministeriumites, kes peavad sealt siis niimoodi välja tulema. Aga see on see reaalne elu. Ja kuidas me siis üks ühele rakendame need asju, kui see reaalne olukord seda ei luba? Vee peale ei ehita endale mingit, on ju, ma ei tea, ladu või pilvelõhkujad. No, Dubais ehitavad midagi. Ja küll, meeskonnad ja üksikliikmed, väiksed meeskonnad suured. Olete võib-olla kuulnud, efektiivne meeskond on üldiselt, no laiendama on ju, 5-10 inimest, ideaalis 5-7. See on see koht, kus nad on suudavad olla piisavalt paindlikud ilma suuremate probleemideta. Üksik inimene, kõige efektiivsem üldse on, kui te tahate teha nagu rekordeid ja see projekt lubab, siis kahe liikmeline meeskond on kõige efektiivsem. Siis tuleb üks inimene, 3, 4, 5 ja nii edasi. Aga meeskonnana on see sama 5-7 inimest. Läheb suuremaks, tuleb probleemid kaasa. Meeskonnas on juuniorid, seeniorid. Meeskonnad, mis on mitmes asukohas, hoopis teised probleemid. Tuleb teisi lahendusi. On nad samas ajatsoonis või erinevas? On see sama kultuuriruum või erinev? Kui Indias ütlevad kõik jah, iga asja peale jah, eriti kui ülemuskohal on, siis ei ütle üldse midagi. Sa ei saa ühtegi vastust. Kuidas sa siis teed, ole agiilne või ära ole agiilne? Ja noh, kõik teevad Scrumi enda arvates, näiteks. Küpsed ja ebaküpsed inimesed, on ju oleme näinud, eks ju, oma väike õde või väike vend. Suhteliselt vähe küps tõenäoliselt, eeldades, et vanus on väike. Ja siis meil on ka ebastabiilsed inimesed, on ju, ja mitte motiveeritud inimesed. Mõni, kes ägestub liiga kiiresti, on ju, mõni, kes jääb magama, eks ju. Kõik magajad tõske käsi püsti. Ma panin kaameras alustada ära, ärge muretsega. Pärast vaatame. Organisatsioonid. Ja nüüd me tegelikult räägime ettevõtetest. On see siis mingisugune startup, on see ministeerium, on see mingisugune
suur rahvusvaheline ettevõte või MTÜ, see on kõik organisatsioon. Ja nemad on ka ju kogenud ja vähe kogenud. Jällegi, me peame natuke laiendama seda teemat. Ja küsime nüüd endalt, te nägite Scrumi pilti, te nägite XP pilti, 37 tehnikat, 17 tehnikat või 36-17, ja need on keerukad süsteemid. Neid ei ole lihtne juurutada. See on keerukas, see ei ole lihtne ja sellepärast paljud ka ebaõnnestuvad. Aga seda tuleks teadustada. Kui mul algusel oli pilt, mis küsis, see hästi ilus loom, kes küsis VTF, on ju, et kes see ütles teile, et agiilse arenduse efektiivse meeskonna loomine on lihtne või et see ise on mugav. See tulemus on suurepärane, kui te seda teete. Aga sinna jõudmine ei ole lihtne. Vanakool on palju lihtsam. Ja mis siis juhtub, kui ühe osa sellest süsteemist jätate juurutamata? Mis siis on, kui te teete XP-s ja jätate refaktooringu ja paarisprogrammeerimise välja? Kas siis läheb katki või ei lähe? Ja siis tulge tagasi selle mõtte juurde. Eesmärk on kvaliteeti tagada, mitte teha paarisprogrammeerimist, mitte teha refaktooringut. Eesmärk on kvaliteet tagada. Kui selle jaoks on mingi muu meetod, las olla. Kui teil on sattunud ebareaalne olukord, olen näinud arendaja, kes teeb niivõrd vähe vigu, sest ta ise ennast on nii kvaliteetne, siis suruda teda paarisprogrammeerimist tegema või suruda teda mingisuguseid, ma ei tea, 100% automaatteste tegema. Teate, mis juhtub? Juhtub see, et tema aeg läheb 2 korda pikemaks, vigade arv on täpselt sama väike, kvaliteet on täpselt samasugune, aga ta tegi nädala asemel 2 nädalat. Me räägime erand olukorrast, aga seda tasub ka teadustada. Ja siis on teine tüüp, kes teeb nii palju vigu ja nii palju probleeme, et tema puhul seda ei saa, see ei tule isegi küsimus, ta peaks hakkama kõiki need asju rakendama. Tegema korraga nii paarisprogrammeerimist, nii automaattestimist, kui ma ei tea kõike muud ka veel. Võib-olla tasuks üldse kaaluda, et äkki tarkvaraarendus ei ole ikkagi see leib, mida peaks tegema pikemalt. See ei tähenda, et ta projektijuhiks peab hakkama. Ainu, ärge tehke jälle mingid järeldused sellest. Projektijuhid ei pea olema need, kes millegi muuga hakkama ei saanud. Projektijuhtidel ja meeskonnajuhtidel on hoopis teine valdkond ja neid mõõdetakse teistmoodi. Ja küsimus, kes peaks kuuluma agiilse arenduse meeskonda? Me räägime IT-st, progejad, siin analüütikud, kõik on see meeskond. Reaalselt, kui me vaatame tervikuna, inimene teeb midagi inimese jaoks, millega saab teha äri, mida saab realiseerida läbi tehnoloogia, milleks on vaja meeskonda, kes seda efektiivselt ellu viib, kasutajale, inimeselt inimesele. Tegelikult terves ahelas ja organisatsioonid ka. Organisatsioon on ka riik. Kui sa teed teisele riigile mingisugust, ma ei tea, e-teenust või mis iganes on ju, e-residentsus on ju Eestis, maailmas küll on me sellega laine, et fantastiline algatus ja noh, nüüd see juba asi elab. Siis tuleb vaadata riik kui organisatsioon ja teine riik kui organisatsioon. Ja kas nemad on selleks valmis? Ma varsti jõuan, kui ma räägin päris suurtest teemadest ja te mõtlete, aga mida see riik minuni puutub? Mis see minu firma minuni puutub? Ma olen siin mina ja mu sõber ja kahekesti me teeme siin Põlvatsas asju. Kui te niimoodi mõtlete, siis te tegelikult ei saa aru sellest paindlikkuse eesmärgist ja tegelikult ei suuda seda efektiivsust lõpuni saavutada. Ja keegi ei ütle, et see on lihtne, aga ma annan teile mõned tehnikad ja lähenemised, mis aitavad seda saavutada. Ja kui te oma juhid saadate kas või treeningule, siis on tõenäosus täpselt 100% suurem, et midagi juhtub. Võrreldes selle, noh, nullia korrutamine null on ju, aga võib-olla enne oli 1%, eks ju tõenäosus, või 0,1. Ja ma tahan rääkida, mida agiilsus ei käsitle. Pärast saate kõik need slaidid, saate video pealt ennast vaadata, kui soovite. Agiilsus pigem ei käsitle inimesi ja meeskonda. Tiimidünaamikat ei käsitle. Kuidas meeskonda komplekteerida? Ta ei ütle, mis kompetentsi sul meeskonda vaja on. Ta ütleb, et sul on kõike vaja. Olgu kõik olemas. Cross-functional team. Väga tore. Kuidas see mind aitab? Kuidas need inimeste väärdused peaks olema? Ütleb, et noh, jälgige Agile manifestat, ehk saadad kõigele töötajatele linki, lugege läbi. Oh, tore, nüüd ongi kõik väärdused inimeste samal. Ei käi see asi niimoodi. Aga ta ei käsitle seda. Pigem ei käsitle. Mõned asjad nagu riivavad. Ja inimeste meeskonna juhtimine ja arendamine. Jällegi, juhtimine ei ole käskimine. See on töö korraldamine, organiseerimine, ootuste püstitamine. Ja inimeste arendamine. Kui sa ei loo keskkonda, kus inimesed ei arene,
siis sinu meeskond ei saa kunagi muutuda efektiivsemaks. Siis on nagu on status quo, mis võib olla väga kohutav. Lisaks ta pigem ei käsitle projekti, kliendi ja ärivaldkonna spetsiifikat. Ehk agiilne arendus ei ütle idee poolest, on sul eelarve või ole eelarvet, kas peab saama aastaga see projekt valmis või kahe aastaga. Ta ei räägi seda, sest see on ju unikaalne. See on konteksti põhine. Aga inimesed selle peale ei mõtle, et lähtuvalt sellest äkki see ei sobi meile. Äkki tuleb midagi ümber teha. Kuna ta sellele tähelepanu ei pööra, siis on 50-50, äkki veab. Loteriid, me oleme kõik võitnud, on ju. Oma piletraha saame tagasi üle ja nüüd saavad teised, eks ju. Nüüd, kliendi organisatsioon ja ärimudel. Meil on startup keskkond. Antke andeks, startupis inimesed, kes tulevad, neil on energiat, motivatsioon ja nii palju, nad teevad, mida vaja on, nad on oma olemuselt juba tihti niivõrd agiilsed. Ja see on teine keskkond versus kaitsevägi, kus me räägime riikide turvamisest ja kõigest muust. Nemad ei saa loota, et alastiilised või kaitseministeerium, et noh, vast ei juhtu, ärme see aasta investeeri, onju. Siis, kui keegi tuleb, siis vaatame, kust saab need, ma ei tea, selle ühe tanki ja lennuki, et oleks mõlemad olemas, eks ju. Need on erinevad keskkonnad ja jällegi, agiilsus, kõik see on hea, aga kas see sobib, kas see lahendab? Ja need inimesed, kes seal töötavad. Ma sain ükskord peaaegu füüsilise noomituse sellest, et ma naarsin kaitseministeeriumi töötajatega kohtudes. Naaratas, no ei viisakas, tere! Sa vist ei võta eriti tõsiselt seda teemat. Eks ju? Ja näed, selles mõttes kultuur on erinev. Ja ma ei süüdista seda, see on minu konteksti mitte tajumine. Et ma ei saanud aru, et neil on võibolla peas mingid olulised teemad. Meditsiinivaldkond või meedia. Meedia, kus eesmärk on toota võimalikult palju draamat, eks ju? Võimalikult palju draamat, keda see nii-öelda need faktid ja tegelikult taust huvitab. See ju ei küta enam kirgi. Kui sa tead, kes süüdi on, see on igav. Otsime süüdlast ikka, eks ju? Meditsiin. Kui sul on hingamisaparaat, siis teeme hästi kähku muudatusi, on ju. Üks patsient jääb lõpuks ellu. See ei ole lahendus. Me ei saa. Me saame prototüüpida, kus elud ei ole mängus küll väga kiiresti. Aga ühel hetkel tuleb hakata testima. Ühel hetkel tuleb vastutada sellest, mis see tulemus on. Jällegi erinevad valdkonnad. Helmes on näiteks realiseerinud kogu Põhja-Eesti regionaalhaigla, nii-öelda haigla infosüsteemi erinevad komponendid läbi pika aja. Ja on kohad, kus saab 100% agiilselt toimetada, sest inimelud ei ole mängus. Sest ma isiklikult kuulsin, arst ütles mulle, kuulge, teie süsteem, kas töötab või tööta, kui inimene tuleb, siis ma nii kuni teie süsteemi kasutan. Ma päästan elud ära ja siis ma vaatan, kui mul aega jääb. Mul oli, süda oli nii rahul, ma magasin palju paremini. Kui ma mõtlesin, et ta kujutab ette, et tehniline rikke on ja siis ta nagu ütleb, oo, sorry, kuule, katsu ise hakkama saada siin, et ma siin täidan andmeid. Et see on hea, aga see tuleneb sellest arstist, et tema väärdustab inimelu rohkem kui andmete täitmist. Tegelikult ka, mul oli väga hea meel selle üle. Süsteemid töötavad hästi, eks ju? Vigasid pole olnud. Või siis nad on hästi kiiresti parandatud. Disclaimer alle. Nii. Ja lahenduse tehnoloogia spetsiifika. Väga erinevad tehnoloogiad. Tehnoloogiad on ka ju valmis küpsed tehnoloogiad, milles ei ole suuri probleeme, mida kõik oskavad, ja täiesti uued hype-tehnoloogiad, kus tegelikult on pooled vastused, pooled küsimused on vastuseta, mida keegi veel ei oska. Ja kui sa võtad selle tundmatu tehnoloogia ja hakkad agiilselt arendama, kuule, meeskonnast ei sõltu suurt midagi, kui see on katkine töörist, kui ikka sael hambad on nürid, siis see asja ei õnnestu. Olgu meeskond nii hea kui tahes. Lisaks, projekt ja projekti faas. Kas me alustame nullist uue projektiga ja uue meeskonnaga? Hoopis üks olukord versus, et meil on 20 aastat vana tarkvara, mingisugune, ma ei tea, millest nad siis, Fortranis või kuskil kirjutatud, mida oskab üks mees, kes on hingamisaparaadi all, on ja. Nii. Ja kas me seal skrummime temaga siis? Tavai start-upile, stand-upile, kõik muud asjad, on ju. Planeerime 8 tundi jutti, ei hinga vahepeal, on ju, keskendu. Et natuke tuleb aru saada sellest kontekstist. Need on täiesti erinevad. Ja kui sul läheb projekt, algusel sa ehitad, seda keegi ei kasuta, lammuta, tee, mis tahad. Nüüd, kui sa lähed laivi ehk toodangusse, sul tulevad päris inimesed, päris kasutajad ärid taha. Nüüd sa ei saa enam lammutada. Aga sel hetkel enam Scrum töötab, annab sellest efekti. Mis probleemid sellega kaasnevad? Aru tuleb saada kontekstist. Ma toon välja lihtsad kohad. Tehnoloogia. Vara, nii-öelda, toores, küpsuse eel, küps, minevik on ju. Projekt
algav toodangus ja nii-öelda hooldus, ehk et enam seda ei arendata, ta lihtsalt tuleb nagu elus hoida ja mingid vigu parandada. Tuleb aru saada vigade parandamine versus lisaarendus, on ju. Hooldusal ma mõtlen siis seda, et enam seal ei ole mingit uut asja vaja teha, vaid lihtsalt hoiame elus. Mida ma tahan öelda? XP ja Scrum on väga tõhusad, kuid nende rakendamisega on omad valud. Sest et kui te nägite seda 37 või 17 numbrid on sassis, nad on juba ise enesest rasked. Ja nende esimesed versioonid olid tegelikult lihtsamad ja kergemad. Aga kuna nad üritavad kompenseerida kõiki neid valusid ja väljakutseid, nad panevad aina juurde reegleid, põhimõtteid ja nad on ise juba kasvanud päris raskeks. Ja nüüd on see küsimus, mida te täna võiksid kaasa saada. Aga mis see lahendus siis on, on ju? Kas on mingi asi, nii-öelda, mis ära lahendab selle? Lõpus Silver Bullet saab ka, eks ju? Ja nad jätavad paljud teemad käsitlemata, mis ei tähenda, et need pole olulised, vaid lihtsalt nad ei keskendu sellele. Nemad ütlevad, meie skoop ja fookus on siin, aga nad ei ütle, millel ei ole. Appi tõttavad, nagu ratsavägi, Kanban ja Lean. Need tore, et te kõikele teate seda, on ju? Vähemalt 5 inimest, ma ei tea, millisel sügavusel. Ja Kanban ja Lean on oma olemuselt palju agiilsemad ja palju kergemad. Miks? Nad on üldisemad, nad annavad täpsemaid suuniseid, ilma ütlemata, et tee seda täpselt nii, 3 sammu edasi, 2 tagasi, on ju, nagu oli see rumba või mis see on. On ju. Ja nad ei oma neid peidetud eeldusi, sest see, kuidas nad on välja töötatud, on samamoodi väga selge fookusega. Kohe näete, mis need on. Et tasub meelde jätta ja paari sõnaga siis Kanbanist ja siis see järgi Liinist. Mul on paar ilusat raamatupilti ka, sest need, kes jaksa lugeda, saavad pilti vaadata. Ma tahan kõikidele pakkuda midagi. Et siin osad juba, mõned lihtsalt kuulavad. Väga hea. Ma toon välja Kanbanist mingisugused konkreetsed põhimõtted. 3 tükki on siin rasvaselt tehtud. Kui kõik ei jõua, tehke need 3. Eks ju? Mitte pool. Aga kui te ühe neist teete, tehke see üks tervikuna, mitte 3 poolikuna. Need raamatud siin on väga õhukesed, omavad pilte. Te ei pea mõtlema lihtsalt lapake läbi. Okei, korra mõelge. Ja ma tõesti soovitan lugeda. On selline autor nagu Henrik Nyberg, kes nädalavahetusel on need kirjutanud, mis tähendab, et ei saagi olla paksud. Ja nad on hästi inimeselt inimesele, hästi reaalsete näidete põhjal. Et alu saada sellest sisust ja kavatsusest nagu lihtsamini koos näidetega. Aga toome Kanbani välja. Te olete ilmselt mäletate, et kõik see tuli kuskilt Jaapanist, nagu kõik asjad tulid Jaapanist ja tegelikult jaapanlased võtsid need Ameerikast ja keegi täpselt ei tea, kes selle välja mõtles. Esimene reegel on see, et visualiseeri. See on märkide süsteem, mis tehasest välja kasvas. Et aru saada, kui sul on masinate liin, keegi paneb märgi üles, meil on siin korral või meil on katki, me vajame siin probleemi ja selle peale tõttavad mingid inimesed juurde ja lahendavad selle ära. Ja see on kohandatud nüüd tarkvara arendusse. Arvestage sellega, see, mis on toodangu tootmises Kanban, ei ole üks ühele see, mis on tarkvara arenduses Kanban. See, mis on tootmises liin, ei ole sama, mis on tarkvara arenduses liin. Seal on isegi mõned põhimõtted, mis on risti vastupidi selleks, et saavutada vajalik eesmärk. Et kui te lähete ja võtate tootmise Kanbani ja liini, siis mõned asjad väga, väga, väga tuksi minna. Visualiseeri, ehk mis sul tegelikult toimub, kus on palju tööd, kus on vähe tööd, kellel on palju tööd, kellel on vähe tööd. Ja siis saame aru, kus on pudelikaelad. Kanbani puhul üldse, te olete iga ühel oma mingi leivatehas ikka kodus on või õlle tehas. Või, kõik ju tänapäeval hästi pop, teha igaüks teeb oma õlut. Ja siis kui välja tuleb, siis teeb tehase. Ja nüüd mul on 4 sõpra, kellel kõigil on oma tehas. 2 tükki rahvusvahelised. Enne olid normaalsed inimesed, nüüd on edukad normaalsed inimesed. Ja õlle, nii nagu ihas tehases, on sul masinad. Ja kui sa võtad näiteks oma väikse õe sinna palgale, kes peaks neid, seda õlut nii-öelda villima või sinna korke peale panema, ja ta pool ajast on ju, mängib oma telefoniga, ma ei tea, mis need cherry picking või mis need on, kus pooleks lüüakse neid puuvilju, siis ta selgelt on aeglane lüli, noh, evavisaktas nõrgim lüli. Ja vahet pole, kui palju sa seda õlut toodad. Või vahet pole, peale teda toimub sillistamine, klepsud peale ilusad pillid on ju. Kokkuvõttes tuleb iga õlle purk välja nii kiiresti, kui palju temal mängukõrvalt jääb aega korkide panemiseks. On nii. Ja Kanban toob selle välja, ta näitab.
siin on hulk tööd, kiiresti koob ära, kogu aeg tal on tehtud, kõik on tehtud, tühi. Tööde nimekirja on tühi. Tütarlapse ees on loomulikult metsik järjekord. Ja taga on samamoodi tühi. Kuule, probleem on vist siin tütarlapses on ju. Aga lahendusi on mitmeid. Esiteks, häkid sa tema Facebooki või sinna kontole kuskile ja muudad salasõna ära, on ju. Üks probleem lahendatud. Teine variant, võtad tal sõbrannad ka, eks ju. Kolmas lahendus, äkki ostame masina, mis ise korgib. Variante on mitu. Aga sa näed, kus probleem on. Ja kanbani visualiseerimine, mis on osas kas krummist, see on see sama, et paneme boardile asjad. Aga kanban keskendub ainult sellele puhtalt. Ja kui sa tead, kus probleem on, siis meeskonnana sa võib hakata mõtlema välja lahendusi, ilma, et sulle öeldakse, et tee 100 asja niimoodi, mis on palju keerukam. Limit whip. Whip ongi see work in progress, ehk kui palju asju kellelgi korraga on ees. Ja siis sa näed, see inimene jõuab näiteks mingis päevas teha ära 3 teemat. Ja kui sa teed talle 6, siis tal tekib stress, loobub, läheb, suitsetab, joob kohvi, läheb ära töölt, on ju, või vastupidi, tal on ükstas puha. Liiga palju, okei, 3 on tema piir. A teine tüüp toodab kogu aeg nii palju peale, hästi kiire, hästi efektiivne, ja mis me nüüd teeme? Me näeme jälle, et teissugune probleem, kõik teevad tööd hästi, on ju, keegi ei mängi. Meil on võimalik teisele tüübile öelda, kuule, pool aega vabaks, on ju, mine käi koolis või kinos või mis iganes, meil on võimalik võtta üks inimene siia, kus probleem oli juurde. Ja kogu see work in progress on see aru saada, et võimalikult kiiresti tuleks see õllepudel välja, aga kuidas seda saavutada on juba meeskonna eesmärk. Ja manage flow ongi see, et saavutada ühtlane voog, et kõik oleks normaalselt koormatud ja ei tekiks neid suuri pudelikaelu ja katkestusi. Kui sa tahad rohkem toodangut, siis sa näed, ahah, pudelikaelad võimendame igalt poolt, kuni lõpuks on ühtlane toodang. Ja kui sul on piiratud ressursid, siis ongi. 2 üliefektiivset tüüpi on poole kohaga, õde on ka ainu, eelarve on väike, õelised äkid konto sisse ongi kõik ainu. Ka lahendus. Ja kanbani ütleb, mida sa tegema pead, vaid ta näitab sulle, kus see mure on ja annab ühe soovituse, kuidas tagada töövoogu. Liin, elupäästja. Kõigil, kellel piisavalt on eeldusi. Ja siin on ilusad, rõõmsad inimesed kõrval. Need on Lean Software Developmenti loojad. Mary Poppins, Poppendick ja tema mees Tom Poppendick. Nad on Eestis käinud mitmed korrad, fantastiliselt targad ja kogenud ja pädevad ja rõõmsad inimesed. Sellepärast ma ei pannudki nende raamatut, vaid noh, Google on see pildi otsing, kopeerite pildi, paned sisse vaatate, millised raamatud vastu tulevad. See on nagu parem. Shortcut. Ja kui nüüd valida Lean Software Developmentis, millised 3 asja, kui kõik ei suuda, tehke 3, on ju. Siin on üks väike vahelepõige, mul on aega. Kes mäletab, et inimese lühimälu või mis iganes, et on 7 asja on see, mis nagu tuleks inimele ette anda, mitte rohkem, on ju. Kes mäletab, teab, et siuke põhimõte on olemas. Et see maagiline number 7. 7-9 lausa. Okei. Kes keegi pakub 9-12? Ei paku. Noh, tuleb välja, et targad raamatud kirjutavad, et see 7 on täielik jama. Ja keegi isegi uuris välja, kus see 7 tuli. Oli üks professor või teadlane, kes ütles konverentsil, mina plaanin nüüd uurima hakata, kui palju inimene suudab nagu vastu võtta lühiajas meelde jätta asju. Minu hüpotees, see on see, et ma arvan, on ju inimkeeles, et see number on 7. Mille peale kõik jooksid saalist välja, no see on minu liialdus, ja ütlesid 7-9, on ju. Ja kogu maailm pasundas seda üle ajakirjanduses igal pool, kõik kirjutasid 7-7 on see number, tõmmake PowerPointist kõik 7 peale, kellel on 2 pange 7, kellel 20 pange 7, on ju. Reaalselt uuringu tulemus oli, et see on 2-3, aga häving oli juba tehtud. Sama asi juhtus ka XP versiooniga 1. Ainu, versiooniga 1. Et XP tüübid said kokku hullud kurud, panid oma põhimõtted paika, tegid fantastilist tööd, ütlesid, et kurad, see on nii äge, jagame maailmaga. Ja kirjutasid valmis raamatu, esimese XP raamatu. Raamat sai valmis, läks maailma, aga projekte põnesus. Aga see enne oli raamat välja tund. Tegelikult see projekt failis, esimene versioon. Sest ikkagi äritellijad ei suutnud hakata teiste automatiseerima ja programmeerima. Siis nad kohandasid seda, eks ju. Vaadake, mul on siin üks security asi. Nii, et jällegi mingid siuksed vale arusaamad. Samas, Taimar, ma ei vaide sinuga, kui sa ütled 7, sa oled oma valdkonna kuin. Las olla, meil on siin, Natalia oli ka, jah?
Jah, sul on ka 79, ma ei vaidle, sest teil on omad allikad, eks ju. Mina räägin sellest, noh, mida teaduslikult uuriti. Ei, see on halb nali, minu halb nali, eks ju. Ma teen vigu nagu teie iga päev. Ja need kolm asja, mida ma soovitan meelde, et ta on eliminate waste, ehk eemalda prügi. Ja mis on prügi? Ma olen seda paljudele tudengitele rääkinud. Kui ma tahan Markoga suhelda ja tuleb välja, et Markol on klapid peas, on ju, siis ja ma kogu aeg vaatan, käin sinna, koputan, seda ei pane mind tähele, on ju, hardcore, heavy metal käib. Ja koputan seal ja lõpuks võtab klapid ära, mida sa tahad, ahv, on ju, eks ju, näiteks. Siis see ei tööta. Kogu see jalutamine, kogu see ootamine, tema tähelepanu, siis ta on frustreeritud, on aja raiskamine. Aga kui ma lepiks Markoga kokku, kuule, et ole hea, saame iga poole tunni tagant kokku, või ole hea, ära päeval kuula, või mis iganes, või et tule minu juurde, või saame poolel teel kokku, mis iganes, et vähendada seda prügi. Prügi on raisatud aeg, kulutatud energia, valed lahendused, vales suunas jooksmine, kõik see on prügi. Ja Liin ütleb lihtsalt, eemalda prügi. Ta ei ütle, mis see täpselt sinu projektis on. Raamatud räägivad lähemalt, mis need näited on IT-projektis või mujal kontekstis. Aga sa vaatadki kogu oma sellele protsessile peale, see on see suure pildi nägemine, ja vaatad, need tüübid jooksevad päevad läbi edasi tagasi. Kui neil on kogu aeg vaja suhelda, miks nad kõrvuti istu? See on ju prügi, eks ju? Need tüübid ei saa üksteisest aru, kaklevad, vaidlevad, ikka ei saa aru. Äkki on tõlki vaja, äkki on keegi vaja välja vahetada, äkki on midagi vaja kokku leppida, kuidas me seda arutame. See on kõik ju prügi. Teine asi, amplify learning, ehk et fokuseeri, kuidas õppimist suurendada. Kuidas võimalikult palju õppida ja siis seda rakendada. Vahet pole, kas seda kaadad inimesed koolitusele, istuvad õhtul nendega maha, võtad neile treeneri, kuidagi tuleb meie keskkonnas soodustada efektiivne õppimine. Kui sa õpid, siis sa tead, et on vaja teha muutust. Ei oska, lähed uurid, aga vähemalt sa tead, et ma ei oska, et siin on probleem. Ja viimane põhi, selline asja, mida ma räägin siin, on optimeeri tervikut. Kui me räägime, et kõik, mida me teeme, on inimeselt inimesele, ja kui sul on võimalik seda mõjutada, siis sa võtad terve ahela lahti. Sa võisid olla üliideaalne siin selles õlle tootmises näiteks, eks ju. Kõik õlu tuleb fantastiselt välja, aga keegi ei saa seda korki lahti näiteks, on ju. Aga sa ei küsi kasutajatelt. Neil on mingi probleem, mingi muu asi. Kasutaja tuleb sinna samamoodi juurde tuua. Võib-olla läheb see ahel edasi sealt. Kuidas sellest taarast vabaneda? Neil on tüütu, ma ei osta seda, sest ma pean selle taara ära viima, sest muidu naaber ütleb, et sa siin ei recycle ja mis iganes. See on see tervikahel, optimeeri tervikut, äkki paned teissuguse pudeli, ütled, et kuule, tule tagasi, saad pole hinnaga uue pudeli. Vaadad seda suurt pilti. Aga see nõuab päris palju, mul on varsti tuleb õige sõnaga selle jaoks, ka julgust ja seda suure pildi mõistmist. Veel, siin on pilt, vaadake see sama halli toonides. XP, Scrum, Agile, Lean. See, kuidas nad lähevad, kuidas üks on spetsiaalsem, keerukam, raskem ja Lean katab ära selle terviku. Ta ütleb sulle põhimõtteliselt, mis on kõige olulisem. XP ütleb sulle, et tee seda nii täpselt, aga nii täpselt lahendab ära ainult teatud kohast teatud probleemid. Lean ei ütle sulle, kuidas ütleb, mis on oluline, millele tähelepanu pöörata. Kanban toob välja need märgid, kus on probleemid. Lean ei too seda niisama välja. Lean ütleb, et see on prügi, kui keegi ootab, on prügi. Kui keegi töötab üle, see on prügis, ta väsib ära. Kanban aitab need kohad välja tuua. Ehk alati tuleb arvestada konteksti. Meeskond on ta alustav või kokku töötanud. Kui tuleb uus liige, kõik muutub. Kõik muutub, sa ei saa sama tempoga edasi panna, kui see tuleb uus inimene. Tuleb hakata ümber kohandada, uusi kokkuleppeid tegema. Äkki ta toob uue teadmise kaasa, et tänu tema tarkusele saab kõike paremini teha. Keskkond ju muutub. Projekt, millest me rääkisime, erinevad etapid. Ja see paralleelsus, tänapäeva suures kirjus maailmas, palju projekte, palju kliente, palju meeskondi ja tulebki hakata hindama inimeste fokusseeritud aega. Kuidas arhitekt saab tunniga selle töö ära teha, mitte see ei veni nädala peale. Nüüd, et teil midagi kasulikku ka tänasest loengust on. Mul on mõned soovitused ka. See ei ole nüüd absoluutne tõde, see on see, kuidas see on see, läheneb sinna poole, on ju. Oli mingi liimen, see on mingi sükka asja, on ju. Et ta päris teda ei ole kunagi. Et uue projekti ja tiimiga alustamisel ma julgen soovitada küll Scrumi. Seda ei ole lihtne võib-olla algusel juurutada, aga see kokku töötamine, see dissipliin, mille see Scrum annab,
on suurepärane. Just nimelt see dissipliin, kui sa seal need asju valesti tee. Ja algusel uuel meeskonnal, uuel projektil, kõigil on energiat päris palju, kõik nagu noh, kaitseväärežiim täitsa sobib, et tõmmata see asi käima. Kui see projekt läheb nüüd toodangusse või kui sul on kirju elu seal ümber, siis tasub võtta kasutusele kanban. Kas te siis kombineerite Scrumi ja kanbanit, saab kokku see Scrumban või lihtsalt lähete kanbani peale üle? Kuna nüüd hakkab tulema toodangust vigu, kliendi tagasisidet, kasutajate teemad, partnerite mingid teemad, sa ei saa enam keskenduda sellele, et ma siin kogu aeg Scrumin iga nädal. Sa ei saa ainult nii-öelda enda peale, oma tiimi peale mõelda. Sul tekisid välisid partnerid osapooled, kes vajavad tähelepanu. Ja nende jaoks sa tegelikult teed. Ja nüüd sul on vaja tagada, et kuule, et me ühtlaselt suudame toota. Mitte ala stiilis. Vead on parandamata, aga meie tegime sprinti ära. Kumb nüüd oluline on? Kas sprinti teha või et kasutaja saab toodete teenust kasutada? Ja see ongi see koht, kus kanban tuleb appi. Hooldusprojektil 30 aastat vanad tehnoloogiad, üks mees hingamisaparaadi peal oskab teha. Miks mitte Waterfall? Valmistada talle kõik täpselt ette, uurida, mida on vaja selleks, et ta saaks rahulikult selle ära teha ja siis põhjalikult testida. Sest see on nii kaua vana süsteem, me ei tea, mis seal juhtub. Võib-olla ei ole agiilne arendus selle juures üldse õige. Ja Lean, see on see jõuluvana, kes aitab igas situatsioonis, kuid see eeldab selle suure pildiga tegelemist. Ja siin on tõesti, nagu ma ütlesin, see valdkond, kus see algab ja lõpeb inimeselt inimesele, on nagu palju laiem. Laiendada tasub seda ruumikaupa, osakonnakaupa, võib-olla ettevõttekaupa. Ja mul on veel üks üllatus ka. Kõik otsivad silver bulletit alati. Ma kunagi ütlesin, seda ei ole olemas. Noh, tegelikult on. Tegelikult on olemas. Et kui nüüd mina peaksin valima ainult ühe agiilse tehnika, sest noh, rohkem ei jaksa, ei oska, ei taha, mis iganes põhjused on, mis see oleks. Ja see tehnika on retrospektiiv. Ehk et nimedeks, tähtis on aru saada, miks seda tehakse. Retrospektiivi kavatsus on pidev õppimine ja paranemine. Isegi kui sa ei oska mitte ühtegi asja programmeerimist teha, ja ma sain aru, ma ei oska progeda, ma lähen õpin ja nüüd oskan. Ma ei saa aru äriklendist, ma õpin aru saama ja nüüd oskan. Ma paranen, kuni lõpuks ma saan eksperdiks ja guruks. Eesmärk ongi õppida ja treenida ja paraneda. Ja kui sa ühtegi muud asja ei suuda, ei taha õppida teha, siis hakka lihtsalt seda tegema. Ja kavatsus ongi siis ühesõnaga õppida ja kust õpitakse? Me rääkisime jälle meeskonnast. Sa õpid, kuidas kaasata meeskonda? Sa jagad enda teadmisi kogemusi, teised õpivad sinult, sina õpilt neilt. Ja siis sa saad aru, okei, meil on siin probleem, aga probleem on sümptom, kujutage ette, et nahk sügeleb, on ju. Noh, plaaster ei aita, okei, lased mingid spreid peale, aga tegelik põhjus on see, et sööd liiga palju maasikaid. Tuleb leida see juurpõhjus. Ja retrospektiivis on hulk tehnikaid, mida tuleb jälgida. Ja juurpõhjusele leida siis need lahendused koos meeskonnaga. Kui sa leiad need üksinda, siis sa leiad need lahendused lähtuvalt ise endast, mis mulle on mugav, tore, hea, mida ma näen. Kui sa leiad seda koos meeskonnaga, siis sa tagad, et see tervikuna toimiks. Aga, okei, avastasime juurpõhjused. Kõik on nõus, et see on see. Nüüd tuleks need ka lahendused ellu viia. Ja siis kuidas viia need muudatused ellu läbi isiklike lubaduste. Ehk mitte selle vana klassikalise juhtimise. Mina nüüd käsin, et teie hakkate nii tegema. Sina hakkad teda tegema, sina hakkad teist tegema. See on see vale. Vaid reaalselt iga meeskonnaliige tuleb ja ütleb, kes sai aru, mis juurpõhjus on. Mida tema nüüd muudab? Kuidas ta nüüd edaspid teistpid toimetab? Kõigi ees ise ütleb välja. Ise annab selle lubaduse. See on psühholoogiline kokkulepe. Ja nüüd on need väljakutsed. Helmeses on kõige suurem muutus ja areng. Metsik hüppe. Et mingi palju 10-15 aastat on Helmes suutnud olla kõige efektiivsem arendusettevõtte Baltikumis. Keegi pank või mingi uuringubüro kuskilt kunagi uuris seda. Ja retrospektiivi hakati igapäevaselt, ütleme nagu üle ettevõtte tegema alles mingisugused, ma ei tea, 4-5 aastat tagasi. Ja see on metsik muutus, mis kogu ettevõttes juhtus. Viimasena hakkas tegema juhtkond. Et siin võib ise ka peeglisse vaadata. Ma vaatasin, kus rohkem efekti saab. Ja väljakutsed on see, et tore küll, kõik teavad, et me õpime, paraneme, aga see on päris ebamugav. Eriti tihti sellele juhile, kes see meeskonna juht on. Sest et tihti on ju probleemid ka juhis endas. Aga juht peaks ju seda korraldama. Ja siit tuleb see, et miks seda regulaarselt võib-olla ei tehta või venitatakse.
kuule, ma täna ei saa tulla, ainu, te tehke ära. Need, kes jätavad tulemata, tihti on need, kus probleemid asetsevad. Või on see, et jah, ma olen kohal küll, aga ei, mul ei ole ühtegi head ega halba, mul ei ole ühtegi ettepanekut, te leidke need juurprobleemid, ainu. Jaa, ma olen kõigega nõus, mida iganes te rääksite. Osalemine, panustamine, regulaarselt korraldamine, need on need kohad, mis kõigil jäävad natukene nii ja naa. Teine asi, ülikriitiline, on luua turvaline õhkkond. Kui sa tahad paraneda ja sa tead, et viga on minus endas või meie vahelises koostöös, see on päris ebameeldiv nagu öelda, et kuule, et sa ikka, noh, sorry, aga sa oled 2 nädalat jobu olnud, on ju. Tegelikult mõnele meeldib seda öelda ja see tekitab teistpidi probleemi, on ju. Aga enamus inimesi ei taha seda öelda. Ja samas siis midagi ei muutu. Aga luua see õhkkond ja õpetada tehnikad, kuidas öelda, selle asemel, et ütleks, et ala, et näiteks taimulates mulle, et Meelis tegelikult sa käitusid nagu suht halvasti siin 2 nädalat, on ju. Ütleb ta, iga kord Meelisega koos töötades ma tundsin ennast halvasti. Ja pärast me koos otsime põhjuseid ja tuleb välja, mina räägin liiga palju ja mõtlen vähe. Ja siis on see väljakutse, et on isiklik lubadus. Isiklik lubadus öeldakse, hästi klassikaline, ma luban, et ma muutun paremaks. Okei, väga konkreetne. Väga selge samm on ka, muutud paremaks, väga hea. See peab olema väike, realistlik ja esimene samm. Esimene samm on see, homme, kui me taimeriga kohtume ja kohvi joome, olen ma 1 minut vait. Väga konkreetne, isegi mina saan sellega hakkama. Ja teate, kuidas meie koostöö kvaliteet suurenes? Uskumatu. Mõlemad võitsime. Ilus elus näide, aine. Nii. Ja teine asi on see, et kontrollida, kas siis need lubadused viidi ellu, sest et meeskonnas kõik annavad neid lubadusi. Ja anda tagasi seda, et kuulge, taimur ütleb fantastiline Meelis, kuule, et tead, ma olen nõus sinuga kohvikus käima iga pühapäev. Mitte rohkem. Aga ja mina olen nii õnnelik, sest enne ta vältis mind, aine. Näiteks. See on jälle fiktiivne, tegelikult mul on head sõbrad, aine. Ja nii edasi. Nii. Ja nüüd viimane silver bullet. Kõige olulisem. Kui te üldse mitte midagi teha ei taha, on ju, siis ma soovitan teile ainult ühte lähenemist. Ärge tehke agiilset arendust, olge agiilsed. See on kogu selle asja tuum. Mitte need raamistikud, mitte need protsessid, mitte need tehnikad. Vaid saage aru, me tahame olla paindlikud, väledad, et koostöö oleks meeldiv, lihtne, efektiivne. See on see eesmärk. See on agiilsuse sisu ja tuum. Aitäh, minu poolt kõik. Ja ma hea meelega vastan, ei, kuulan kõik küsimused. Vaatame seda üks samm haaval. Ja palun hästi paindlikud inimesed kõigepealt tütarlapsele sõna. Meil tulevad abilised, Mariana. Mariana käest saate küsida kõike Helmes Bootcampi kohta. Ta ootab teid siin nurgas, siin on kottoolid, kohvi ja saiakesed. Nii. Tere, Jaanus, jälle. Kumbud sajasid sassi nüüd, jah. Vaad, sa rääksid nendest teenustest, et sa postas teenust sisse. Kas sa räägiksid natuke lähemalt konkreetselt? Jaa, aga ma räägin seda personaalselt, sest et ma ise ei ole selle firma esindaja, et tule mu juurde ja ma kirjutan. Ehk on olemas ettevõte, kes pakub teenust, kuidas meeskonna tööd lihvida, kuidas seda flow ehk töövoogu tagada. Ja nad samamoodi, see on mingi uuritud akadeemilise doktori töövärgi asjadega, kõik on ära testitud, aga nad lihvivad seda teenuseks. Ja see on hea koht, et Romi tule isiklikult minu juurde. Ma pärast, kui ma küsin sellelt ettevõtet loa, võin ka selle materjalide juurde panna. Nii, järgmine küsimus palun. Ma tean, et teil oli kõik alguses juba selge. Siin on. Maren, ole hea. Noormes esimeses reas. Aitäh. Aitäh. Tup. Aitäh väga esitlusest. Kui 3 maagiline number, siis... Kas sa annaksid oma top 3 soovitust nii-öelda tööriistade puhul, mis oleks kõige paremat siis agiilsuse toetamiseks? No ühe ma antsin, on ju. Retrospektiiv. Kõige olulisem. Siis sa õpid. Kui ma nüüd päris aus olen ja nagu ise ka arvestan seda, mida ma kuulasin või rääksin, tähendab, teie kuulasite,
siis ilma sinu konteksti teadmata, see oleks ju loosungite loopimine. Tegelikult, kui ma ei tea, mis keskkond, mis meeskond, on nad algajad, on see uus projekt või live projekt, mis äriga koostöö sul käib, ma ei taha sulle midagi lambis soovitada. Kanban ja lean on need, millest alusta, kui sa ei tea üldse, mis täpselt olukord on. Ja siis vaata, kui sa leiad probleemi, milline võib-olla XP või Scrumi tehnikatest või milline protsessi osa sulle sobib. Kõigepealt sa aru, kus probleem on. Meeskonnaga käsitle ja siis leia alles lahendus. Ma ei taha sulle öelda lahendust, enne kui ma ei tea, mis on probleem. Vaata liini, vaata kanbani ja retrospektiiv ära seda kunagi ära jätta. Veel mõni inimene, kes tahab enda häälekõla kuulda. See oli jälle halb nali, järge muretsega. Ma olen tuntud selle poolest. Aitäh, Meelis, super esitlus nagu alati. Sul oli seal eraldi välja toodud, et kui on alguses, projekt on alguses, siis pigem Scrum ja kui on näiteks asjad keerulised või tehakse toodangud, siis Kanban. Et mis on see põhjus näiteks, miks see võiks kohe eelistada Kanbani Scrumile, kui on näiteks uus meeskond alguses, et mis see Scrumi eelis seal on? Võib küll, aga Kanban ei taga distsipliini. Kanbanis võid sa jääda päris mugavaks. Kuule, päris tore on, iga nädal teeme midagi, enja. Aga kas see on tagatud, et meeskond töötab täiel efektiivsusel? Scrum, distsipliin ja need tehnikad, mis seal on, testivad päris kõvasti seda meeskonna võimekust ja toob välja selle nii-öelda probleemid ja raskused. Ta rõhub, see ma räägin, see nagu SWAT team on ja. Kanban tagab seda, et kõik sujub. Aga kõik võib sujuda ka sellega, et kõik teevad vasaku käega tööd ainult. Okei, väike lisa ka siis, et kui on alles tiim kokku pandud, päris hästi pole selge, et milline kellegi kompetents on, siis Scrumis on nagu hästi jäik see, et mis ühe sprinti jooksul, mis ülesanded tehakse. Et kas see pole uue tiimi jooksul pigem halb, et kui pannakse kindel näiteks ülesannete arv, aga tehakse näiteks palju kiiremini ära ja no, Scrum ütleb, et ära võtta uusi ülesanded sisse. See kanban ütleb võtta, et siis tekib nagu see probleemi. Sa tabasid väga head Scrumi valu. Jaa, Scrumil on jällegi läbi on ju jõe ja järve, vahet pole, on lestat kaasas ei ole. Ta nagu ei arvesta seda reaalset maailma. Ta lihtsalt surub, tuleb teha, võtame ette. Ja tõesti, eriti uuel meeskonnal, see ei ole väga mõistlik. Kuna Scrum ka ütleb, et alguses toimub kalibreerimine, ehk et tõmbad kuskile joone maha, ütled, okei, üritame teha nii palju. Juhtub siis, mis juhtub. 3-4 sprinti on see aeg, kus me õppime tegelikult, kas see on reaalne või mitte. See on õppimise periood. 3-4 sprinti, see tähendab, et see on kuskil 1-2-3 kuud. Ja siis öeldakse, mis see mõistlik on. Ja ma olen muidugi selles, kui projekti jaoks ongi 2 kuud aega enda, siis käib üks, noh, ma ei tea, üksteise sõnadega loopimine on. Et jaa, see on Scrumi valu ja Scrum tasub ära uue meeskonnana pika projekti puhul. Lühikese puhul, jah, on hulk probleeme. Aitäh. Kas keegi veel soovib küsida? Kas on mõtet kutsuda klienti retrospektiividele ja kui on mõtet, siis kas see retros peaks erinema tavalist retrost? Kas see oli retooriline küsimus? Ma ei tea, kuidas võtad. Et ma kerin korra tagasi natukene. Et kes kuulub meeskonda? Antud juhul nagu klient. Meeskond. Äripool, ja. Äripool ja klient. Kui tema mõjutab seda, mis toimub, kui tema jaoks tehakse, muidugi tasub kutsuda. Aga kas peaks erinema taolist retros, mis nagu tiimi siseselt? Jaa, väga hea tähelepanek. Ma mõtlesin, et ma hoian seda saladuses, aga hea küll, kui sa niimoodi välja nurisid. Et minu soovitus on see, et ühtegi nagu õppimist või tundi me ei tohi teha liiga pikka. Meil peaks olema fookus. Ja retrospektiivil me ei saa käsitleda kõiki maailma probleeme. Mina soovitan teha 3 tüüpi retrospektiivi. Üks on see projekti või sprinti põhine. Aala 2 nädalat lammutasime retrospektiiv. Mis seal probleemid, head ja vead olid, mida me lubame, mida muudame, mida mitte. Teine fookus on meeskonna töö retrospektiiv. Kujuta ette, sul on mitu klienti, ja mitu projekti. Ja need koostöös me peame meeskonnaga ära lahendama. Me ei saa ju ühe projekti pool öelda, et need
lahendus on see , et jätame ülejäänud kaks projekti ära ja keskendume ainult siia , eks ju , see ei lahenda seda olukorda . seega , see ei ole projekti spetsiifika , vaid meeskonnatöö spetsiifika . ja kolmas fookus , mida ma soovitan , on võtta see klient ja rääkida sellest , kuidas meie omavahelises koostöös suudame parema efektiivsuse saavutada . ja need kolm erinevat fookust , selge on see , projekti sprindi retro peaks iga sprindi lõpus tegema , meeskonnatöö retro peaks olema harvemini , on ta siis uue meeskonna puhul võib-olla tihedamini , kord kuus , vanema meeskonna kogenuma puhul võib-olla kord kvartalis ja kliendiga veel harvemini , sest et noh , seal , kui vahepeal midagi ei toimu , siis ei saa ka millestki õppida , on ju . et võib-olla on see paar korda aastas . aga jällegi , see sõltub teie kliendist ja sellest ärikiirusest . meedias käivad , on ju , uudis vananeb ühe päevaga , kuskil kaitseväes või meditsiinis on see tempo võib-olla hoopis teine . et need kolm fookust . Oskad sa ka niisugust ajalist mõõdu välja tuua , et no näiteks kui retrospektiiv tiimile nagu kestab üle kahe tundi , siis see ei ole normaalne retrospektiiv või midagi niisugust ? pigem ma annaks soovituse , kui palju inimesi ühes retros võiks korraga osaleda . ja see number tuleks hoida tugevalt alla 10 . et ideaalis see võiks olla 50 vahel 7, on ju . et siis ka aeg ei lähe pikale . kui sul on üle 10 inimese , siis tasub see retro jagada 8 grupiks . Või noh , üleüldse , siis on juba meeskond nii suur , et need probleemide rägastik on liiga suur , et seal tekivad uued probleemid , on ju . et pigem vaadata seda meeskonna suuruse järgi . ja kindlasti ei tohiks üle 4 tunni minna . selles mõttes , et inimesed väsivad ära ja siis neil on üsna ükstaspuha , mis sealt edasi saab . jah , aitäh , väga head küsimused , uskumatu . kas keegi veel soovib midagi küsida ? Te olete need , kes kolme kätt näitasid ? Aitäh , väga hea esitlus . Lasin küsida , et kuidas te näete , et see suurim väärtus agiilsete lähenemise rakendamisest on kas see , et te tiimid on efektiivsemad , te kliendi rahulolu on suurem või mis see suurim väärtus nagu ettevõtte jaoks sellest on ? Kuna me algusel ju leppisime kokku , et me teeme seda oma kliendi ja lõppkasutaja jaoks , seega suurim väärtus ongi , et me lahendame seda tegelikku probleemi või loome seda tegelikku väärtust , mida vaja on . ja see õppimine on ju see , mis seda soodustab . ja see meeskonnatöö , et keegi üksikuna ei suuda teha midagi suurt ja olulist ja ainult meeskonnana , aga meeskond , nagu ma ütlesin , natukene laiem , et pigem ongi see fookus meeskonnatöö , oma nii-öelda kõigi talentide ärakasutamine ja samal ajal me teame , et üksinda ei saa nagu hakkama . et ma ei tea , kas ma vastasin su küsimusele , et see oli üsna avatud küsimus . aitäh . nii , aeg on õnneks otsas , küsimused said ka järsku otsa . Üks on , jaa . ei , meil televaatajad , tervitan televaatajaid . Vabandust , et teid ära unustasin vahepeal . tänan esitluse eest . et selline küsimus , et agiilsus justkui meeskonna lõikes on mingil hetkel ka limiteeritud , et Helmesel on päris suuri projekte , et kuidas on jagatud projektide ja võib-olla siis ka projektiportfellide haldus Scrumi või siis agiilses kontekstis teil ? et kas te selle jaoks kasutate , see on küsimuse esimene pool , ja teine pool on tehniline võib-olla , et kas te selle jaoks kasutate mingi spets töövahendit , võid natuke müüki ka teha , et alles stiilis Atlassian või mingi Trello laadne või midagi niisugust , et just kuidas see niisugune portfelli haldus on manageeritud , et kes vastutab ? müügipoolt loomulikult me kasutame Eesti omasid Pipedrive'i lahendusi . siin ei ole ju mingit kahtlust , eks ju . mis puudutab projekti portfelli ja projekti haldust , seal ei ole metsikult meeskonnatööd tegelikult . tihti see programmi juht või portfelli juht , seal on üks inimene ja need on suhteliselt nagu harvad kokkusaamised . et see agiilsuse moment seal ei ole nii oluline , sest tegelik töö on ju meeskond , klient ja see pigem on ülevaatus . et ma ise ei ole täheldanud , et seal oleks tulnud välja probleeme , ma olen ise seda tööd ka teinud mingi aeg , et mis vajaks metsikut agiilsust . et kui sa tood täpsema probleemi , siis ma äkki oskaks paremini vastata . no ma proovin , töötab , okei okay. . et proovin täpsustada , et ma ise olen SMIT-ist , meil on ka riigi suured süsteemid ja palju asju ka teiega teeme , et ma just vaatan seda , et SMIT-is juurutatakse Scrumi .
väga põnev. Ise tulnud startupi maailmas, teinud Scrumi, kõik on väga tore. Aga just, et suure organisatsiooni puhul tihti lugu võib-olla see nüüd Scrumi skaleerimine, et terve organisatsioon kasvaks, ühiselt aru saaks, et Helmesel, ma saan aru, see võttis kõike päris pikalt, eks? See on kõigil võtnud pikalt, jah. Skaleerimisega tundub, et nüüd on nagu joone peal, et kõik jooksed üht jalga või on see ikka niimoodi, et nii naa. Küsimus on, kuidas on ettevõtte üles ehitatud. Eesmärk ei ole jällegi öelda kõigile, et me teeme kõik Scrumi kaasa arvatud, on ju tulemüri administraator üksinda, eks ju. Et pigem vaadata meeskonna ja teenuse põhiselt. Sul on üks teenus, see on see liin, võta see ahel lahti. Sul on kasutajad, sul on äritellijad, sul on arendajad. Ja vaadata seda kui ühte protsessi või ahelat või teenuse osa ja seal rakendada see Scrum. Eesmärk ei ole oma, et terve organisatsioon on Scrum. Terve organisatsioon peaks olema pidevalt õppiv. See sama retropool. Scrum on üks raamistik ainult. See on ainult üks tööris, see on nagu haamer. Me üritame kõigile õpetada haamrit. See ei ole eesmärk. Et see Scrum ja need agiised oleks ikkagi meeskonna teenuse tootepõhised. Ja ettevõte peab olema lihtsalt õppiv, et aru saama, millal Scrum aitab, millal ei aita. Või mis muu võiks aidata. Aitäh. Aitäh. Nii, kõik. Suurepärane, kõik küsimused. Küsige kirjateel kuskil mujal Skype'is. Bootcampi osas kindlasti kandideerige. Isegi, kes sa Smithis töötad, oled seda teinud. Kes teab, on ju. Ja see on suurepärane üritus tõesti. See on nagu üli fun. Mis ma jätsin rääkimata? Helmes korraldab samal ajal suvepäevad, on ju. Mis tähendab, et noh, kõiki jutud, nagu soome keeles öeldakse. Kõik on võimalik. Nii, aitäh veel kord ja lähme kõik tootlikule tööle tagasi.